Үрүҥ күн тахсыыта эҕэрдэтэ ыытыһыах, сылаас, нарын тылынан саҥа күнү бары бииргэ саҕалыах. Баҕа санаа туолар күнэ буоллун күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө сарсыарданан барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт Саха телевидениетыгар эпииргэ саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит, ахсынньы хүрбэ сэттис күнэ, Арассыыйаҕа бүгүн быыһааччы күнэ буолар. Бу үтүө күҥҥэ биһиги эҕэрдэлиибит истиҥник биир дойдулаахтарбытын бу идэҕэ үлэлии-хамныы сылдьар бар дьоммутугар. Онон кытаатын үлэҕит таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Биллэн турар, бүгүн биһиги бу быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин үлэһитин ыҥыраммыт эмиэ кинилэр үлэлэрин хамнастарын билсиэхпит ыкса уонна оонньуу оонньотуохпут биһиги күтүлээх ыалдьыттарбыт эһиги кэтэһэр биллэн турар рубрикаларгыт уонна биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит араас материалларын эһиэхэ бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар көрдөрүөхпүт. Онтон билигин үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туругун кытта сиһилии билсиэххэ. Ол курдук, Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 37 төрдүн 2, күнүһүн 36 төрдүн 1 кыраадыс тымныы. Илин эҥэр 36 төрдүн 8, күнүһүн 34 төрдүн 6, соҕуруу улуустарга сүрбэ 3, сүрбэ 4, күнүһүн сүрбэ 3, сүрбэ 6 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 36, 39, күнүһүн 35, 39 кыраадыс тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда төрдүн төрдүн 2, күнүһүн төрдүн 1, төрдүн 3 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сүрбэ аҕыс сүрбэ тоҕус, күнүһүн сүрбэ тоҕус 32, Халаман диир улуустарга төрдүн биэһин үс, күнүһүн 39, төрдүн тоҕус кыраадыс тымныы. Дьааҥыга 30, төрдүн алта, күнүһүн 32, төрдүн алта. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ тоҕус 34, күнүһүн сүрбэ тоҕус 35 кыраадыс тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар тыала суох. Күнүһүн киин куоракка 34-36 градус тымныы. Сарсыардатын сорох сиринэн туманнаах киин куораппытыгар. Дьэ, температура ити курдук күнү доҕоттор. Онон дьэ аны олох сотору кэминэн тымныйан барар аҕыйах күнүнэн диэн бу бэйэҕит телефоҥҥут эмиэ билгэлиир буолуохтаах. Онуттан үөрэбит, үөрэбит тымныы биһигини харыстыыр уонна хайдах эрэ күүс сэниэ биэрэр. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Үлэ сыла тыа хаһаайыстыбатыгар хайдах түмүктэнэн эрэрин туһааннаах министиэристибэҕэ ырыттылар. Быйыл тутаах салааны өрө таһаарыыга 15 миллиард 800 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Аны саҥа сылтан 1 литрэ үүккэ 65 солкуобай бэриллиэҕэ. Оттон кэтэх хаһаайыстыбалаахтар биир ыанар ынахтарыгар 39 тыһыынча солкуобай ылыахтара. Маны таһынан оҕуруот аһын, бурдугу үүннэриигэ көмө харчы улаатта. Инникитин оҥорон таһаарар тэрилтэлэр оборудованиены саҥардыахтара, кэлэр 5 сылга олохтоох бородууксуйаны таһаарар 15 анал сири тэрийиэхтэрэ. Биллэн турар, итиннэ үлэһит киһиттэн быһаччы тутулуктаах. Онон туруу үлэһиттэргэ республика наҕараадатын уонна тыа хаһаайыстыбатын миниистирин кубогын туттардылар. Удьуор үлэһит ыаллары чиэстээтилэр. Икки тыһыынча үһүс баһылык тэҥнээтэхпитинэ, үс сыл иһигэр 10 миллиард сумматтан 15 миллиардга биһиги Ил Дархан уонна бу правительство Ил Түмэн өйөбүлүнэн үп-харчы үрдээтэ диэн этиэххэ наада. Онон племенной хайысхаттан хаҕалаан уопсанан бу иҥэмтэлээх аһылыгы оҥоруунан дьарыктаныы уонна бу технология хайдыытын киллэрэммит биһи товарнай продукцияны элбэтэргэ үлэни ыытыахпытын наада. Үөһэ Бүлүүтээҕи экология инспекцията уонна ГИБДД үлэһиттэрэ холбоһуктаах бэрэбиэркэни ыыталлар. Ол курдук суолга тимир көлөлөөхтөрү тохтотон, булт быраабылатын тутуһууну, сааны сөпкө харайыыны, докумуону көрөллөр. Ону таһынан сокуоннайы суохтук харыйаны кэрдэн, дьону хонтуруоллуур үлэни ыыталлар. Быйыл булт быраабылатыгар уларыйыылар киирэллэр. Ол курдук табаҕа туртаска тохсунньу онус күнүгэр дылы, кыыл табаҕа тохсунньу 31 күнүгэр дылы булт болдьоҕо уһаан бу биһиги инспекциябыт ис дьыала отделын сотрудниктарын кытта саҥа дьыллааҕы бырааһынньык өрөбүллэригэр күүстээх Бэдибиркэ ыытыллара былааннанар. Ол курдук охотугодьяларга уонна бу суол-иис сирдэригэр, баар сирдэригэр эмиэ бэдибиркэ барыахтара. Саҥа дьыл буолара чугаһаан, дьон-сэргэ маҕаһыынтан, ырыынактан фейерверк, салют арааһын, пиротехниканы хото атылаһар. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин инспиэктэрдэрэ умайар уонна дэлби тэбэр техника атыланар сирдэринэн рейдэҕэ сырытта. Исписэлиистэр техника туһаныллар болдьоҕун, төһө сөпкө хараллан турарын көрдүлэр. Маннык рейдэни Саҥа дьыл бырааһынньыга бүтүөр диэри күн ахсын ыытыахтара. Маныаха пиротехниканы атыылаһарга бастатан туран, хаачыстыбаны туоһулуур сертификат баар буолуохтаах диэн санаталлар. Атыыттар, индивидуальный предпринимателлэр, юридическай лицалар баһаарнай безопасность бу требованияларын букатын кэһэр буоллахтарына, кинилэр как юридическое лицо 300 тыһыынчаҕа штрафтаныахтарын от 300 тысяч диэн онно должностной лицо, ну, должностной туохха буоллаҕына хүрбэттэн төрдүн тыһыынчаалы штрафтаныахтарын Атыыһыттар буоллаҕына 16 хаас 16 хаастарын туола илик оҕолорго пиротехническэй изделиены атыылыы уһуохтаахтар. Анал байыаннай операция курдааһыныгар сылдьар буойуттар оҕолоругар былырыҥҥаттан Саҥа дьыллааҕы үтүө үгэс олохтоммута. Быйыл эмиэ Ньурба куорат Кыталык культура киинигэр оҕолорго аналлаах Саҥа дьыллааҕы тэрээһини ыыттылар. Культура киинин үлэһиттэрэ, үҥкүү ансаамбылын оҕолоро бииртэн биир дьэрэкээн көстүүнү көрдөрдүлэр. Манна араас ойуулуктартан үүт-үкчү көстүүмнээх геройдар ыалдьыттаан, кырачаан көрөөччүлэргэ хатыламмат түгэни, үгүс үөрүүнү бэлэхтээтилэр. Биир долгутуулаах түгэнинэн Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри туттарыы буолла. Былырыын Үтүө санаа харыйата аахсыйанан 105 бэлэх оҥоһуллубут буоллаҕына, быйыл 215 бэлэҕи туттардылар. Бэлэхтэрбит барыта ааттаах, хуоллаах, кыыһыгар, уолугар сааһыттан тутулуктанан дьүөрэлээх подароктары оҥордулар. Онон оттон бүгүн дьуолкаҕа араас биричиинэнэн кыайан кэлбэтэх оҕолорго оттон бу подароктар бу күннэргэ барыларыгар, дьиэлэригэр тиксэриллиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник. Саха ханаалыттан арахсымаҥ, бииргэ буолуҥ. Күнү көрөөччүлэрбит үүмүк күҥҥэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэри ону салгыы болҕойуҥ. Хой, сүҥкэн былааҥҥын олоххо киллэрэргэ тоҕоостоох күн. Дьоҥҥо үтүөнү оҥорбутуҥ бэйэҕэр 100 бүк буолан төннөрүн умнума. Айар-тутар баҕаҥ улаатыа, иэйиигин аһаҕастык этэргин кыбыстыма. Оҕус, Олус ситиһиилээх күн күүтэр, санаабытыҥ барыта табыллан иһиэ. Чугас дьонуҥ да кыһалҕаларын быһаарыаҥ, саҥа көрөр дьоҥун кытта түргэнник уопсай тылы булуоҥ. Игирэлэр, бэйэҕин туттун, кыраттан кыыһырар майгыгын киэр кыйдаа. Бу күннэргэ харчы тутуоҥ, бэртээхэй атыы оҥоруоҥ. Кыраттан санааҕын түһэримэ, буола турары олус чугастык ылыныма. Кэлэр сылы былаанныырга үчүгэй күн. Араак. Кэргэннээх да сулумах да араактар сүрэххит аҥаарын кытта бииргэ айаҥҥа барыаххытын сөп. Ол эһиги сыһыаҥҥытыгар үчүгэй эрэ дьайыылаах буолуо. Ааккын-суолгун харыстаа, саарбах соҕус тэрээһиннэргэ кыбыллыма. Хахай. Долгутуулаах күн. Чугас киһиҥ сүбэтин ылынар ордук. Дьиэ иһинээҕи үлэни барытын бэйэҕэр ылыныма, сүгэһэр оҥостума. Айанньыттар суолга сэрэхтээх буолуҥ. Кыыс. Аргыый наллаан сырыт, ханна да ыксаама. Сулумах буоллаххына тапталгын көрсөр кыахтааххын. Онон элбэх дьонноох сирдэргэ, тэрээһиннэргэ сылдьан көхтөөх буоларыҥ ордук. Уопсайынан, өрө күүрүүлээх, наһаа сэргэх күн. Ыйааһын. Сөптөөх быһаарыныы ылыныах иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа. Ханнык баҕарар түгэҥҥэ холку буола сатаа, кыыһырбыккын таскар таһаарыма. Күн иккис аҥарын бэйэҕэр анаа, дуоһуйа сынньан. Скорпион, олоххун тосту уларытар дьайыылар буолуохтара. Тугу да кэмсинимэ, иннин хоту баран ис. Чугас дьонуҥ эн санааҕын өйүүллэр, соһуччу этии киириэ. Охчут, дьоҥҥо наһаа эрэнимэ, ол оннугар сүбэлэрин ордук болҕойон иһит. Бу олоххор туһалаах буолуо. Харчы барыыргар уонна докумуоҥҥа илии баттыаҥ иннинэ үс бүк толкуйдууруҥ оруннаах буолуоҕа. Чубуку, сүрүн соруктаргын күн бастакы аҥарыгар оҥоро сатаа, сыалгын ситиһэргэр күүскүн-уоххун барытын уур. Тус олоххор туора дьону кыттыһыннарыма, ис туруккун уларытарга тоҕоостоох күн. Күрүлгэн, дьиэҕин-уоккун, үлэҕин үчүгэйдик бэрээдэктээ, эргэ, туһата суох малы-салы быраҕан кэбис. Ол эн сүргэҕин көтөҕөрүн таһынан, атын дьону кытта сыһыаҥҥын сааһылыа. Балыктар, тулалыыр дьон болҕомтолорун тардар курдук тас дьүһүҥҥүн, имиджкин уларытар үлэни ыыт. Бу ордук балык дьахталларга сыһыаннаах. Бу кэмҥэ доҕор-атас суолтата улаатыа, кинилэри кытта бииргэ бырааһынньыктарга сырыт, сынньан. Балыктар, тулалыыр дьон болҕомтолорун тардар курдук тас дьүһүҥҥүн, имиджкин уларытар үлэни ыыт. Бу ордук балык дьахталларга сыһыаннаах. Бу кэмҥэ доҕор-атас суолтата улаатыа, кинилэри кытта бииргэ бырааһынньыктарга сырыт, сынньан. Тэттик оннарбытын эһиэхэ кэпсиибит күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук Щелкунчик уонна остуоруйа дьоруойдардаах, сүрдээх бу интэриэһинэй көстүүлээх салгыҥҥа саамай улахан харыйа рекорд Гиннеһин кинигэтигэр киирдэ. Саамай улахан харыйа диэн 1500 дрон бу кэрэ көстүүнү оҥорбут. Көрөөччүлэр олус сөхпүттэр, махтайбыттар. Онтон көрүҥэ хайдахтаах курдук дьон хатырый. Астык. Онтон киһи сирэйин джойстик көмөтүнэн хамсатар кыах баар. Манныга эмиэ дьэ биир бу Японияҕа биир сүрдээх өйдөөх киһи тобулбут. Сирэйигэр анал убаҕастаах электродрот сыһыарбыттар. Киһи сирэйин былчыҥа хамсыыр эбит. Электродрот электрод хайдах туттарга бу ыйар кумааҕылаах эбит. Ону баттыгын, ити киһи сирэйин былчыҥа хамсыыр. Онтон посылка алдьаммакка тиийэрин туһугар күндү көрөөччүлэрбит эмиэ биир ураты ньыманы оҥорбуттар. Хоппоҕо бу сигнализацияны иилэллэр эбит. Өскө бырахтахтарына эбэтэр күүскэ хамсатахтарына бу тэрилбит хаһытыыр эбит. Хаһытыыр. Маны биири бэлиэтиэххэ почта үлэһиттэрин санаатахха, өскө посылка туора хаһатаан бардаҕына, ыһытаан бардаҕына киһи эмиэ куттаныан сөп. Онтон бу ааһан эрэр сыл саамай уйаҥ киһи уйадыйар рекламатын оҥорбуттар. Маны көрүөххэйиҥ билигин. Дьэ, ити курдук, тымыһанаабар инниги киһи дьиэтиттэн ылыан сөптөөх холобура хаттыгы урдун даҕаны бэйэҥ онно лабатаргалы баҕаһанаан хоту сырылыаххын сөп. Тэттик оннорбут ити курдук махтал болҕомтоҕо тиһин. Новогодняя ярмарка в Джинса. Модные цвета года, дизайнерские елки и игрушки, стильные подарки, приятные скидки. Все для встречи Нового года. Ждем вас в Джинса. ЦУМ второй этаж. Оҕолор өбүгэ оонньууларын баһылыыллар, ол курдук агрооскуолалар үөрэнээччилэрэ 9 көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Сиһилии Баһылай Посельскай кэпсиир. Саха Өрөспүүбүлүкэтин агрооскуолаларын оҕолоро өбүгэ оонньууларын 14 этнофестивалыгар күрэхтэстилэр. Күрэхтэһиилэр Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 уонна агрооскуолалар тэриллибиттэрэ 35 сылларыгар ананнылар. 13 улуустартан кэлбит 80 кыттааччы ахсыс онус кылаастар үөрэнээччилэрэ былыргы өбүгэлэрбит оонньууларын 9 көрүҥнэригэр илин-кэлин түһүстүлэр. Хамаандалар бары да кичэллээхтик бэлэмнэммиттэрэ харахха быраҕыллар. Күрэхтэһэр оҕолор тэҥ бэлэмнээх буоланнар эрийсии бөҕө, күнтэн күн биирдиилээн уонна хамаанданан көрдөрүүлэргэ күүстээхтэн биллэн истилэр. Көрүҥнэр бириэмэнэн хааччахтаналлар, онон кыайыылаахтары түргэн тэтимнээх хамсаныы быһаарда. Оҕо хайдыыта олох үчүгэй. Та оннуттан кыратык быраабыларын уларытылаабыттар, эҥиннээбиттэр эбит. Онон сыаллаан эмиэ оҕо хайдыыта күүһүрэн иһэр буоллаа дии. Холобура тойбонтун улааһын диэн ити плюс уоннааҕы ылан бараннар биэстээҕи, үстээҕи минуска баралларыгар эмиэ оннук ылаллар, онно бириэмэ туппуттар эбит. Ону холобура билигин хаамыы үчүгэй оҥорбут оҕо 35 секундэнэн ол ойбоннору барытын ылан бүтэрэн абсолютно кыайыылаах буолан таатын өйдөбөппүн олоҕуну. Таанан сайдыылара бар. Та наартаҕам үчүгэй ыстынар буолбуттар, общинан дьарыктанар оскуолалар бу көрүҥнэргэ барытыгар эт-хаан өттүн хайдыылара үчүгэй буолан иһэр эбит диэн мин түмүккэ кэлэн туруом билигин. Күрэс түһүлгэтэ болҕомтону тарта. Бэйэни билиһиннэриигэ Горнай улууһун Маҕараһын агрооскуолатын оҕолоро бастаатылар. Көтөҕүнэҕэ туруоруу олус уустук ылбычча киһи сатаабат көрүҥэр Амма Бөтүҥүттэн Айтал Сергеев кыайыыны ситистэ. Хамаанданан бастакы миэстэни Сунтаар Бордоҥун оҕолоро ыллылар. Кириэс тэбиигэ Хаҥалас иккис Малдьаҕарыттан Альберта Алексеева кыайан хамаандатын бастакы миэстэҕэ таһаарда. Ойбонтон уулааһыҥҥа кыргыттарга Сунтаар Бордоҥуттан Антонина Андреева, уолаттарга Үөһээ Бүлүү Кэнтигиттэн Саян Мельчакитов ордук имигэстэрин көрдөрдүлэр. Остуол оонньууларыгар Хабылыкка Уус Тааттаттан Айгуль Прокопьева, Сунтаар Бордоҥуттан Дьулустаан Данилов, Хаамыскаҕа Сандаара Родионова Үөһээ Бүлүү, Кэнтик, Дьулустаан Данилов Сунтаар Бордоҥ оҕолоро ордук сатабыллаахтар. Наартаны нөҥүө ойууга Горнай Маҕараһыттан Леонора Саввинова уонна Алгыс Михайлов кыайдылар. Тутум эргииргэ Альберта Алексеева Хаҥалас иккис Малдьаҕар, уолаттарга Эдуард Ксенофонтов Горнай Маҕарас бу көрүҥү үчүгэйдик баһылаабыттар. Саха уонан ытыыга Сандаара Родионова Үөһээ Бүлүү Кэнтик, Кэбээйиттэн Альбе Харлампьев кыраҕы харахтаахтара кытаанах илиилээхтэрэ билиннэ. Нуучча лаптатыгар маарынныыр чыысхай оонньууга утарсааччыларын табыталааннар Горнай Маҕараһын хамаандата бастаата. Алтыс-сэттис кылаастан дьарыктанабын. Бу өбүгэ оонньууларынан дьарыктанабын. Бэйэм сөбүлээммин волейбол дьарыгар сылдьабын. Эрдэ хайыһардыыр этим. Хабыл хаамыскабар иккиэннэригэр бастаабытым. Уонна сорохторум араа-бара ортонно сылдьабын. Төһөбүлүүр көрүҥүм тутум эргиир. Хас эргиирди? 39-та. Үс күн устата өбүгэ оонньууларын 14 өрөспүүбүлүкэтээҕи этнофестивалыгар түөрт көрүҥҥэ бастаабыт, икки көрүҥҥэ иккис миэстэлэрдээх Сунтаар улууһун Бордоҥун Агар оскуолатын хамаандата бастаата, Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕарын оҕолоро иккис, Горнай улууһун Маҕараһа үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Оскуолабытыгар проект баар, иллэрээ сылтан проект оҥорбуппут. Аҕа сүбэтин кытта, Бордоҥ аҕа сүбэтин кытта. Оннотон бу өбүгэ оонньуутунан биһиги дьарыктанабыт. Онтубут ити киллэрдэ быһылаах дии саныыбын. Бу ситиһиини аҕалла диэххэ наада. Оннотон оҕолорбут кыра кылаастартан алын сүһүөх, орто сүһүөх, үрдүкү сүһүөхтэр бары бу өбүгэ оонньуутунан дьарыктанабыт. Онно тиэх баҕарам бу төрөппүттэргэ, оҕолорбутугар, оскуола коллективар бу күүстээх этэргэ дылы бу биһиги үөрүүбүт, кинилэр ситиһиилэрэ. Өбүгэ оонньууларын 15 этнофестивала эһиил Сунтаарга буолуоҕа. Күнү көрөөччүлэр ити курдук, онтон киин куораппыт күннэтэ тупсар хас мүнүүтэ хас күн ахсын. Бу күн бэҕэһээ киэһэ үрдээш үрдүк Ленин проспегар бу курдук киэргэтэ сылдьаллар суолу манан дьэ хотор холбоодохторуна хандаары сахалыы оһуордаах, мандардаах эһиги киэргэллэри көрбүт буолуохтааххыт. Көрүҥ эрэ бу Алроса дьиэтин диэки бу саһархайынан тыкпыт эмиэ оһуор, сахалыы оһуор хас биирдии саханы үөрдэр буолуохтаах. Онон астык биһи бары олох хотор кэминэн 100% үлэҕэ киирдэҕинэ көрүөхпүт. Оттон Николай Чернышевский аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж ааһан эрэр сылы кэккэ ситиһиилэрдээх түмүктэр түмүктээн эрэр. Ол курдук Саха Республикатын орто анал үөрэхтэрин икки ардыларыгар Ил Дархан олохтообут гранын ылары ситистэ. Быйыл 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбит кырдьаҕас үөрэх кыһата учуутал уонна уһуйааччы сылын ситиһилээхтик түмүктээн эрэр. Бу педколлектив итиэннэ устудьуоннар түмсүүлээх үлэлэрин үтүө түмүгэ буолар. Үөрэнээччилэр даҕаны үлэһиттэр да түмсүүлээх үлэлэрин түмүгүнэн быйыл Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев аан бастаан олохтообут сэттэ граныттан бастыҥ общественнай үлэни тэрийээччи колледж аатын ыламмыт 5 мөлүйүөннээх граны ылбыт. Бу гран биллэн турар колледж инники сайдыытыгар туһуланар. Ону ааһан республика таһымнаах үс сыл тухары общественнай хайысхалаах тэрээһиннэри тэрийэн ыытыахпыт. Үөрэх кыһата дириҥ билиилээх, баай уопуттаах уһуйааччыларынан киэн туттар. Кинилэр күн бүгүн эдэр педагогтарга үтүө сүбэһит буолаллар, билиилэрин-көрүүлэрин, иитэр-үөрэтэр сатабылларын үллэстэллэр. Бу биһиэхэ колледжка 32 пара баар буолла. Наставник уонна наставляемый диэн. Ол чэрчитинэн бу биһиги Сахаяна Мироновнаны кытта үлэлии сылдьабыт. Я и мой наставник диэн республиканскай профессиональный конкурска ахсынньы бастакы уонна иккис күннэригэр биһиги Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж базатыгар Үс педагогическай колледж буоламмыт Бүлүүтээҕи, Дьокуускайдааҕы уонна Нам педколледжтарын уһуйааччылара, наставниктара онно кыттыбыппыт. Ол конкурска кыттаммыт бу биһиги бастакы миэстэни ыламмыт быйыл үөрэн-көтөн турабыт. Маннык опыттаах биһиги аттыбытыгар сылдьар бэйэбит уһуйааччыларбыт кинилэр сүбэлэрин-амаларын сыыска буорга түһэрбэккэ, өссө даҕаны инникитин үлэбитигэр элбэхтик туһаныахпыт, кинилэр өйөбүллэринэн, кинилэр күүстэринэн бу үлэбит өссө таһаарыылаах, сайдыылаах, ситиһиилээх, түмүктээх буолуо диэммит долгуйан тураммыт үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Үөрэххэ, наукаҕа, общественнай үлэҕэ устудьуоннар ситиһиилэрэ үгүс. Ыччаттар киин куораттарга тиийэ кыттан үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанар. Ону сэргэ спортка, ырыаҕа-тойукка кыайыылар-хотуулар кэлэ тураллар. Мин иккис курс студенабын, бэйэм учуутал идэтигэр үөрэнэ сылдьабын. Бу ыһылга ситиһиилээхтик үөрэнним. Бэйэм мин НПК-ҕа кытынным, бастакы степеннээх диплому ыллым. Мин бэйэм Бүлүүттэ сылдьабын. Ийэм мигин бу үөрэҕи бүтэрбитэ. Мин үчүгэй баатык үөрэнэ сылдьабын. Оҕолору кытта үлэлиирбин сөбүлээтим. Бу быйылгы практикам отой ынырык үчүгэйдик ааста. Бэйэм санаабар ситиһиилээх учуутал буолуом дии саныыбын. Ити курдук быйылгы сыл үөрэх кыһатыгар үрдүк ситиһиилэри, умнуллубат түгэннэри, чаҕылхай кыайыылары тосхойдо. Бу көрдөрүүлэр өссө үрдүккэ кынаттыыллар, онтон кырдьаҕас үөрэх кыһата устудьуоннарынан билиини иҥэрбит, иитэн-үөрэтэн таһаарбыт выпускниктарынан киэн туттар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, култуура национальнай бырайыак Саха сиригэр 2016 сыллаахтан үлэлиир. Бу сыллар устата элбэх саҥа бырайыак үлэҕэ киирдэ, итиэннэ саҥардыы үлэтэ ыытыллынна диэн култуура уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Быйыл 2023 сылга культура национальнай проегыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх үбүлээһин көрүлүннэ. Ол курдук 817 миллион солкуобай, ол онтукатыттан федеральнай бюджета 505 миллион солкуобай буолар. Күн бүгүн проект чэрчитинэн биэс саҥа культура объега тутулла турар. Ол курдук иккитэ бу күннэргэ киирээри тураллар. Ол Бүлүү улууһугар Тыымпы нэһилиэгэр тутулла турар многофункциональный культурный центр, Сунтаар улууһун Кэмпэндээйи нэһилиэгигэр 105 миэстэлээх культура дьиэтэ киирээри тураллар. Онтон эһиил 2024 сыллаахха өссө үс объект үлэҕэ киирээри былааннанар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаласка Аллараа Бэстээх Центр культурного развития, Чурапчы улууһугар Толон нэһилиэгигэр культура дьиэтэ, Сунтаар улууһугар Киристээх нэһилиэгигэр культура дьиэтэ. Маны таһынан 12 культура тэрилтэтигэр өрөмүөн ыытылынна. Ол курдук театр оперы и балета, театр кукол, түөрт муниципальнай музей, үс культура дьиэтэ уонна үс оҕо айымньытын оскуолата өрөмүөннэннэ. Хаҥалас, Бүлүү, Нам, Амма, Өймөкөөн, Өлөөн улуустарыгар культура национальнай проегынан алта модельнай библиотека үлэҕэ киирдэ быйыл. Ол таһынан 17 киинэ залата эмиэ үлэҕэ киирэн тураллар. Саҥа сонунан Өлүөхүмэҕэ саҥа виртуальнай концерттыыр зала тарылынна. Маны таһынан культура национальнай проега проегын көмөтүнэн тоҕус оҕо айымньытын оскуолалара саҥа музыкальнай инструменнарынан хааччылыннылар. Ол курдук Муома, Бүлүү, Һунтаар, Томпо, Мэҥэ Хаҥалас, Өлүөхүмэ, Уус Дьааҥы, Алдан, Чурапчы оҕо айымньытын оскуолалара. Былырыыҥҥыттан культура национальнай проега музейдарга үбүлээһин көрөр буолбута. Ол курдук быйыл түөрт муниципальнай музейга өрөмүөн үлэтэ ыытылынна, алта муниципальнай музейдар саҥа оборудованиенан хааччылыннылар. Эһиил былааҥҥа культура национальнай проегынан проега үлэтин салҕыыр. Былаанынан үс культура тэрилтэтэ өрөмүөннэниэҕэ. Ол курдук Чурапчы музейа, Алдан оҕо айымньытын оскуолата, Беркакит культура дьиэтэ. Уонна 2024 сылга Саха театра саҥа оборудованиенан хааччылынныаҕа, куораттааҕы Белинскэй библиотекаҕа модельнай библиотека үлэҕэ киириэ. Музейдарга көмө салҕана турар, ол курдук алта музей саҥа оборудованиенан хааччылынныаҕа, ол курдук Бүлүү, Дьааҥы, Кэбээйи, Муома, Горнай улуустара ылыахтара. Үтүө күнүнэн сурутуугутун аҕаллым. Хайа, Тапталлаах сурунаалбын аҕаллыбыт дии. Аата үчүгэйин, дьэ сыта тура ааҕыам да буоллаҕа. Махтал. Дорооболорун. Дорооболорун. Долбор хотун сурунаалбын ыла кэллим. Хаҥ дьыллааҕын номер тахтыбыт. Ой, махтал. Үтүө күнүнэн сурунаалгытын аҕаллым. Уу, Далбар Хотун саҥа нүөмэрэ тахсыбыт. Махтал. Аныгы кэм Далбар Хотунун бастыҥ сурунаалын бэлэхтээ. Күндү көрөөччүлэрбит, Туймаада агрохолдинг маҕаһыыннарыттан эһиги сибиэһэй уонна хаачыстыбалаах бэйэ аһын ынах куурусса этин уонна үүт аһы удамыр сыанаҕа атылаһар кыахтааххыт. Билигин кууһунан атылаһааччыларга Нерюнгритааҕы эко-көтөр миин наборун киилэтин 105 солкуобайга атылыаххытын сөп. Киилэ аҥардаах куурусса эттээх пельмени 178 солкуобайга. Итиэннэ Хатастааҕы сибиинньэни иитэр комплекстан сибиинньэ этин миэстэннэн биир киилэтин үс мөһөөх биэһин биэс солкуобайга эрбээн уонна тиэрдэн биэрии өҥөтө баар атылыаххытын сөп. Туймаада агрохолдинг маҕаһыыннарыгар саҥа деликатестары таһаарда. Карбонат, тэриэхэтэ, копченый рыбрышкалар барыта 300-300 граммнаах сууламмыттар. Продукция барыта бэйэ аһа буолар. Адрестара бааһынай рынок Лермонтов уулуссатын 62 дьиэтэ, 2 мэндиэмэнэ 217. Автодорожный уулусса сүрбэ 3 дроп 3 нүөмэрдээх дьиэтэ, итиэннэ Ленин проспегын хүрбэ 5 адреска Илин эҥэр маҕаһыынтан атыылаһыаххытын сөп. Атыы халаатын нүөмэрэ 8 94 270 хүрбэкки 06 уонна 8 9 14 270 02 06. Реклама ас продукциятын хаачыстыбатыгар редакция эппиэтинэһи сүкпэт. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, онтон салгыы биһиги биллэн турар ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт бииргэ буолуҥ. Үтүө сарданан эфирге республика сонуннара. Якутсэнерго объектэрэ Саха сирин олохтоохторун уонунан сыллар тухары эрэллээхтик уотунан сылааһынан хааччыйан кэллэ. Биир ситимҥэ холбоһор Дьокуускайдааҕы ТЭЦ, ГРЭС, ГРЭС-2 тоһуттар тымныыларга сөптөөх температураны тутан үгэс булбут режимынан үлэлиир. Станциялар тыйыс услуобуйалаах сиргэ олорор улахан куорат олохтоохторун сылааһынан хааччыйаллар. Хампаанньа бары энергообъектэрэ итиэннэ алын сүһүөх тэрилтэлэрэ кыстыгы этэҥҥэ туоруулларыгар анаан уматыгынан, оттугунан толору хааччыллыбыттара. Хаджа минус чордон боллаҕына, биһи потребителлэрбитигэр боллаҕына 82 градус курдук итии бэриллэр. Онтон холобур минус 30 боллаҕына уже хэтте эрэ градус түһэр, онтук болла хэтте 15 градус диэн уже потребителлэргэ барар. Онтон онтуктар бу барыта контролланар. По нормативу холобур плюс-минус үс эрэ градус, но биһиэнэ өссө жесткай соҕус диэххэ сөп. Плюс-минус биир градус. То бишь ол барыта контролланар. Республикаҕа коммунальнай хаһаайыстыба эбийиэктэрин тохтобула суох хааччыйар сыаллаах суһал ыстаап уочараттаах мунньаҕа буолла. Манна олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин, Якутсэнерго, Теплоэнергосервис үлэлэрин туһунан дакылааты иһиттилэр. Тэрилтэлэр Саҥа дьыл уонна Ороһуоспа бырааһынньыктарыгар төһө бэлэмнээхтэрин кэпсээтилэр. Тустаах дьаһалынан итиэннэ мунньах боротокуолунан дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика эбийиэктэрин хааччыйыыга күүһүрдүллүбүт режимы биллэрдилэр. Кыстык саҕаланыаҕыттан кэккэ аварийнай ситуациялар тахса сылдьар онуттан этиэххэ наада бу биһиги үлэлиир тэрилтэлэрбит ити итини бартын этэҥҥэ туораан сөпкө баран иһэр диэхпин баҕаран Оттон ордук чуолаан эттэххэ ити бу тымныы уу турбата тоҥооһуна бар уонна кэккэ бу электричество өттүнэн оборудование кырдьан элэйэн диир курдук да бэйэтин сорогун туораабыт оборудование үлэлии турар буоланна. Түргэнник таҥыллар уонна көһө сылдьар медицина өҥөтүн оҥорор комплекстары атыылаһыыга регионнар федеральнай үбүлээһини тутуохтара. Доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөҕэ диэн барыл иитинэн ыраах суола-ииһэ мөлтөх сирдэргэ баар нэһилиэнньэлээх пууннар сүрүннээн маннык көмөнү туһаныахтара. Ону сэргэ медицина тэрилтэлэрин хапытаалынай өрөмүөнүгэр, оборудованиенан хааччыллыыга уонна техника атыылаһыыга эмиэ үбүлээһин салҕаныаҕа. Онно анаан дойду хааһынатыттан эһиил 80 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Субсидияны доруобуйа харыстабылын сайыннарыы диэн барылынан үлэлии олорор регионнар ылыахтара. Саха сирин судаарыстыбаннай цирката бу сылы Солнце тундры диэн сонун туруоруунан түмүктүөҕэ. Айар бөлөх бу программаны куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга бэлэхтиэҕэ. Уус-уран туруоруу сүрбэ нүөмэртэн, икки түһүмэхтэн турар. Дьоро тэрээһиҥҥэ цирка артыыстара эрэ буолбакка, Москваттан эквилибристар, Алматы куораттан акробаттар кыттан киэргэтиэхтэрэ, умнуллубат түгэни бэлэхтиэхтэрэ. Премьера ахсынньы сүрбэ тохсус күнүгэр буолуоҕа, туруорууну тохсунньу уон төрдүс күнүгэр диэри көрүөххэ сөп. Күһүн үлэбитигэр таҕыстахпытына артыыстарбар задание биэртэлиибин. Бу нүөмэргин туох ханнык эрэ трюк эбиэххэ наада, бу саҥа дьылга маны киллэрим. Эрдэттэн көрдөрбөппүт бу нүөмэри диэммин эрдэттэн кинилэр бэлэмнэнэллэр, трюк бэлэмнииллэр, саҥа номер бэлэмнииллэр. Бу холобур манна премьера нового номера будет «Колесо смелости» диэн Александр Голиков уонна Иннокентий Слепцов. Ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньууга үс тыһыынчаттан тахса тас дойду уонна Россия үүнэн эрэр спортсменнара кыттыахтара. Азия Олимпийскай кэмитиэтин инникилээх политикатын түмүгэр элбэх эдэр спортсмен кэлэрэ күүтүллэр диэн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Быһа холоон 37 дойду, ол иһигэр Россия регионуттан кэлиэхтэрэ. Онно эбии 2000 волонтер кыттыаҕа. Эһиил буолар Азия оҕолоро оонньуу үрүҥ тунах ыһыах ыһыллар кэмигэр сөп түбэһэр. Онон кэлбит ыалдьыттарга национальнай бырааһынньык хайдах ыытылларын көрдөрүөхпүт диэн аҕа баһылык эттэ. Санаттахха, оонньууларга аналлаах 14 бөдөҥ спорт эбийиэгин өрөмүөннүүллэр, итиэннэ икки элбэх өҥөнү оҥорор спортивнай уораҕай тутулла турар. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү көрсүөххэ диэри. Я в подземелье. А я рыба. А мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Арассыыйаҕа бүгүн бу быыһааччы күнэ түгэнэн туһанан истиҥник үсрахпиттан байгыаҕа үлэлии сылдьар биирдиилаахтарбытын эҕэрдэлиибит. Онно бу түһэссэрдэ биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ Саха Республикатын быыһыыр сулууспа начальнига Иннокентий Андросов ыалдьыттыыр. Иннокентий Михайлович, үтүө сырынан. Үтүө сырдана. Бүгүҥҥү идэлээх күҥҥүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит, уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин туһунан кэпсээ, коллективкыт туһунан. Саха Республикатын быыһыыр сулууспатыгар барыта бүгүн 267 киһи үлэлиир. Уонна уон улууһунан тэнийэммит үлэлии олорбут. Үлэлиир хайысхаларбыт оттон быыһыыр, көрдүүр, быыһыыр аварийнай үлэлэр саахал таҕыстахтарына ону таһынан холобура бу искусственнай хайын ардахтатыы бу ракета тобохторо түһүүлэрин көрдөөн туттарыы ууга үлэлээһин ууга водолазный үлэлэр ини кудуоттан киэҥ араҥаны хабан уопсайынан республикаҕа саахал тахар буола барытыгар үлэлиибит ононтон Ханна чугаһынан көрөн улуустартан биһиги быыһааччыларбыт тахсан үлэлииллэр эбэтэр была куораттан итинник метанализтан иин көрөн таһаарабыт. Бу 206 киһиттэн 170 быыһааччы үлэлиир. Онон булаттан биһиги суукка ханнык баҕарар бириэмэтигэр бэт түргэнник таххан холобура быыһыыр көрдүүлээ тахсабыт. Онон саахал буоллаҕына ону туоратыыга үлэлииргэ бэлэм олоробут. Дьэ үчүгэй. Ато бу быһыр сулууспа быйыл отут сыла үбүлүөйэ, дьэ үбүлүөйдээх сыл хайдах ааһан эрэрий, туох кэпсэтиилэр баалларый? Бу ааһан иһэр сыл олунньу ыйыгар биһиги бу Саха Республикатын быыһыр сулууспата отут сылын бэлитээппит. Биллэн туран үбүлүй үчүгэй буолла. Үчүгэй баттан кинигэ таһаарбыппыт. Улахан үөрүүлээх мунньах ыытыллыбыта. Оннуттан биһиги өр үлэлээбит быыһааччыларбыт кэккэ наҕараадалары туппуттара. Оннуттан этэргэ дылы инник үбүлүй биллэн туран биһиэхэ кэнэҕэскитин хайтах үлэлиирбитигэр кэккэ хоруктар иһин тураллар буолла. Инньэ намыһыттан билигин арыйда саҥа көрүүнэн саҥа технологиялары киллэрэн үлэлээһиҥҥэ ыкса ылсыһан үлэлээн эрэбит. Оттон бу олус элбэх сирдэргэ дьэ быыһааччылар бааллар диэти 170 упсанан быйыл саамай уустук быыһыыр көрдүүр үлэ ханнык этэй? Оттон биһиги Сахабыт сирэ тыйыс айылҕалаах сиргэ олорор. Онон биһиги территориябыт сүрдээх киэҥиннэнэн куруутун ыксаллаах быһыы-майгы бу сыл бириэмэтиттэн көрөн тахха турар. Олору бу тымныы кэмнэргэ былырыын тохсунньу манныгы күнүгэр бу куоратынааҕы Хатал микрорайон дьиэлэри тоҥоннор онно үлэлээн хаҕалаабыппыт. Онтон кэккэ сирдэгимини тоҥуулар буолбуттара. Ол кэнниттэн сааскы халааммыт кэлэр. Сааскы халаан республика барыта билэр ити балтараа курдук ыытыллар улахан тэрээһин буолар. Иннэ аҕыс дэлби тэптириилэри оҥорбуппут. Онон хаамай үрүнүлэбит онно бу Таатта үрэх хүннүөр буолбут ол курдук Таатта үрэх халааннаан дэриэбинэлэри уу ылыа курдук буолан оннотон 60 киһи таххан биһиги федеральнай быыһааччылар кытта бары бииргэлээммит туоратын турабыт. Онотон бу сайыҥҥы өттүгэр бу кэлиҥҥи сылларга ойуур тыа баһаардара элбэхтэр ол оннотон билигин биһиги боломуочуйа түрүмэ киирэн турар иннинэ биһиги ландшафтнай баһаардар буоллахтарына ону тиийэммит умурууруга сылдьыбыт. Онтон онтон тыа баһаарыгар дьон тиийбэтэҕинэ биһигини эмиэ таһаараллар. Онтон бу күһүҥҥү атырдьах ыйа балаҕан ыйыгар туох ууга түһүү элбэх. Энньанамытын бул кэмэ хаҕаланар сирэһин хомуйуу кэмнэрэ ити кэмнэргэттэн хомуйуох иһин элбэх дьон форума холланан иннэ элбэх үлэни ыыттыбыт. Оннуттан бу кыһыҥҥы кэмнэргэ өрүс тоҥмутугар эмиэттэн биллэн турар чараас мууска киирэн дьон былдьанар иннин үлэлэри ыыта сылдьабыт. Олору бу күннэргэ бу бэҕэһээ биһи быыһааччыларбыт уон быыһааччы Солнечнай бөһүөлэгиттэн кэллэ. Итиннэ ити ититэр систиэмэҕиттэн хаахыл тахарону туоратыга эмиэ бараммыт көмө оҥорон кэллибит. Онон бу бүгүн бу күннэргэ Булун улууһугар Тииксигэ дьон хүппүттэрэ. Ол ону көрдөөһүҥҥэ олохтоох дьаһалтаны кытта волонтердары кытта үлэ ыыта сылдьабыт. Онон этэргэ дылыттан хыл халаныаттан бүтүөрдөттөн үлэбит элбэх ону көрөммүт дьэ аттараммыт дьоннубун тэрийэн үлэлэтэбит. Чэ, ол сезоннан индиан буолбакка ол билиһин биир үлэ мэлдьи баар дии. Үлэ баар. Онуттан олох хорсун этэргэ бу идэлээх дьоҥҥо көмөлөһөр сыллаах соруктаах үлэлиир дьаргыттан биллэн турар биһи махтанабыт уонна сыл ахсын эһиги дьэ бастыҥ үлэһиттэр диэн дьон дьүүлүгэр маннык бэйэҕит кыра бириэмийэлээххит дии. Быйылгы кимнээх бастыҥ үлэһиттэринэн бастыҥнар ааттара буоллулар? Оттон биһиги бэйэбит испитигэр инник конкурстары ыытабыт. Таһаамай бастыҥнар диэн. Оннуттан бу 2023 сыл бастыҥ быыһааччытынан Максим Колесов буолла. Бу кини үлээбитеттен ыраатта, 12 сыл буолла. Онно итиннини иннинэ кини Таатта улууһугар Харбалаах иннитигэр тустуу тренерин үлээбит. Ол онтон манна биһиэхэ кэлэн үлэлиир. Бэйэтэ БДУга службалаабыт, төһүндэ билэмнээх биһиги быыһааччыбыт. Онтон хаамай бастыҥ бадалаас диэҥҥэ Дмитрий Николаевич Селин диэн бадалааспыт буолла. Кини биһиэхэ бу Жатайдааҕы судоремонтнай хобуоттан кэлэн бэһис сылын үлэлии сылдьар. Ментон биир бастыҥ бадалааспыт. Оннуттан бу биһи көрдүү барабытыга кэлэбитигэр барытаттан техниканы сылдьабыт. Хаама бастыҥ туохпут хуопарбыт диэҥҥэ эмиэ өр 22 сыл үлээбит Михаил Михайлович Кириллин буолла. Эмиэ биир бастыҥ хуопарбыт. Онон онтон бу бүгүн биэттэн киэһэ үөрүүлээх митинг митинг буолуохтаах. Ол онно дьэ бу бастыҥнарбытын биһигэтин чиэстиэхтээхпит. Никитий Михайлович, бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ биир идэлээхтэргэ эрэҕэрдэҕин. Оттон бастаан туран бииргэ үлэлиир бу быыһааччыларбытын, уонна быыһааччыларга көмөлөһөр биһиги тэрилтэбит үлэһиттэрин, биһиги гражданскай оборона нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар кутталаах булутун хааччыйар министерство салалтатын үлэһиттэрин, биһигини көрөр-истэр Саха Республикатын правительствотын Дмитрий Дмитрий Садовников секретариатын, ону тус бэйэтин итилиистэн ардылыыбын республика олохтоохторун бүгүн Быыһааччы хаамай нэһилиэнньэҕэ наадалаах кинилэргэ ыксаллаах быһыы-майгы буолла кэлэр быыһааччылар күннэрин эмиэ истинник эҕэрдэлиибин. Махтал. Эйигин хэрийдээн эмиэ бары бу халааҕа идэҕэ үлэлии сылдьар дьону эҕэрдэлиибит. Оннуттан үлэҕит хайдах аҕыйаатын диэх хайдара маннык сэмэйдик баҕарабыт. Тойтакына улахан кэпсээбитин курдук быһылааннар хатыламматтарын гар бу үтүө сырда баҕарабыт. Махтал эйиэхэ. Эн санаан туола турдун. Олус үчүгэй. Ата күнү доҕоттор, билигин биһиги Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгэр бар бу дьоҕус комплектациялаах баһаарынай чаас үлэтин туһунан иксэ билсэбит Аскалон Семенов сырдатар. Уон сыллааҕыта 2013 сыллаахха Найахы нэһилиэгэр саҥа баһаарынай чаас аанын тэлэччи арыйбыта, онтон ылата олус диэн ситиһиилээхтик уолаттар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Мин аттыбар Хусаин Владимирович Музафаров турар бу баһаарынай чаас начальнига. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Дьэ, уон сыллаах үбүлүөйгүтүнэн бастатан туран улахан эҕэрдэ буолуохтун. Уонна кырдьык бу баһаарынай чаас диэн хас биирдии нэһилиэккэ, уопсана бу олох-дьаһах хаачыстыбатыгар, уопсана сүрдээх тоҕоостоох эбиэк диэн сыаналыыбыт. Онтон историятын кыратык сэгэтэн көрөр буоллахха, бу иннинэ баһаарынай чаас суох эрдэҕинэ Дүпсүн баһаарынай чааһынан хачылаан чааһа биһигини көрөн олорбута. Бу онтон биһиэхэ аһыллыгаттан ыла биһиги бу үс нэһилиэги көрөн олоробут. Ханчуолаах ханнык нэһилиэктери? Дыгдал, Баатаҕай уонна бу бэйэбит олорор нэһилиэкпит Найахына. Күн бүгүн эһиги чааскытыгар хас киһи үлэлии сылдьарый? Биһи коллективта ону буолан үлэлиибит. Тоҕус үлэһиттээхпин бэйэм кытары. Уонна бэйэм Дьэ, бу эбиэккитин көрүөххэ, истиэххэ сиһилии бу манна бу баһаарынай таҥастар сыталлар быһалаахчы. Бу хасса да кэллэхпитинэ манна таҥаспыт уларыттабыт. Онно кэлбит коруул маттан бойоппутун ылан баран аллараа киирэн бэлэмнэнэн уурар. Бу Таҥаһы иһин биир бile мээнэ быраҕан кэбиспэт буоллахха, хайдара бile бэрээдэгинэн уураргыт буолуо. Ууруллар, барытын туохтаах ирдэбил бар, ол ирдэбилинэн уурабыт. Хас мүнүүтэ иһигэр таҥныахтаахтарый холобура вызов кэллэҕинэ? Вызов объекттан таххан барыы мүнүүтэнэн таххан барыахтаахпыт. Таҥна туохтааҕар уже сыыйа таххан барабыт. То бу манна сарсыарда күннээҕи докуменнары толортуубут. Уонна олору үөрэнэр зона. Үлэһиттэр нарядынан таххар буолуохтара да? Оннук аха. Сменаҕа хас чаас буоларый ортотунан? Сутка үлэлиибит биһи. Биир начальник караула уонна соппар. Мин билэрбинэн эһиги чааскытыгар икки сүрүн массыына баар дии. Та биһиэхэ икки массыыналаахпыт. Первый ход АСП 6 на 640 дэнэр. Иккис массыына буолла автоводовозка эмиэ Урал базатыгар оҥоһуллубут. Хэттэ аҥар куптаах. Ууннан буоллаҕа дии? Уунан ыһаллар. Пена эмиэ бар. Бастыы хоппутугар. Ууну хантан ылаҕытый, уопсанан хайдах хаачынаҕытый уутун? Билигин массыыналарбыт барыта толору уулаах тураллар. Так, кыһыҥҥы өттүгэр бу аҕыйах хонуктаата туох бодойом оҥостубуппут. Нэһилиэккэ бодойом эбэһээт бар буолуохтаах. Ол чэрчитинэн биһи бодойом оҥорбут, ол иһин постоянно сылаас уулаах турабыт. Оттон баһаар оһох турбатыттан саҕалаан барар. Биир электропроводка уонна оһохтон элбэх били дьон көрүүтэ оһох хаалларан электроприбордар иин. Тон биричиинэтэ элбэх баһаар биричиинэтэ. Онто дьиэлэргэ сылдьаҥҥыт биле дьону хэрэтэр үлэҕэ ол дьиэлэр туруктарын иһин бир көрөр булахыччы уонна иһин бир сэрэтэр булахыччы бу маны уларытыҥ, бу маны хотя уларытан биэриҥ диэн. Оннук барытын кэпсиибит. Биһи баһар маттан барыан сөп, маннык буолуон сөп диэн барытын кэпсиибит. Онно билигин туох АДП диэн автономный извещатель. Ол оннуктары реклама курдуктан кэпсиибит. Это реклама диэн буолуо да просто бу иһи олоххутугар иһи олоххутун быһыан сөп диэҕитин пайгытын долгутун быһыан сөп диэммит биһи оннуктары кэпсиибит. Дьэ уонна Саҥа дьылбыт чугаһаата, сахабыт сирин олохтоохторо үлэ дьоно чуолаан бу үлэ сыла ааһан эрэр биһиги республикабытыгар биһигини сарсыарда аайы көрөн олороллор уонна кинилэргэ эҕэрдэ уонна баҕа санааҕын этиэххин сөп. Так, оттон Сахам сирин олохтоохторун барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Так, толлоох буолун, доруобуй буолун. Онно оттон главное биһилэбитинэн эттэххэ баһартан, уоттан сэрэхтээх буолун диэн. Күнү көрөөччүлэр, Найахы нэһилиэгиттэн өссө даҕаны үлэ эбийиэктэрин, үлэ дьонун сырдатыахпыт. Эһиэхэ анаан үлэлээтибит корреспондент Аскалон Семенов, оператор Арсен Степанов, суоппар Евгений Беляев. Саҥа күн, Найахы, Уус Алдан. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ онус төгүлүн сахалыы ырыаны тойугу кэрэхсиир бар дьоммутун 2023 сыл бастыҥ ырыаһыттарын, ааптардарын сыаналыыр дьоро түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет художественнай театрыгар киэһэ 4 чаастан финалистар кэнсиэрдэрэ. Сэттэ аҥаар чаастан бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома. Билеттэри сахаконцерт.ру сайтан опера уонна балет театрын, киин киинэ театрын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин кассаларыттан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Үрдэл, үрдүккэ үктэл! Күндү көрөөччүлэрбит, бу түһастарда биһиги эһиэхэ бэлэхтээхпит. Бу көрөргү курдук дьоҕус харыйаҕа сүрдээх үчүгэй үрүҥ көмүс харыйа оонньуурдара бааллар. Бу Керге ювелирный компанияттан буолар. Билигин ыйытыы бар. Хас сыллаахтан биһиги эргэ саҥа дьылы бэлиэтиир буолбуппутуй күнү көрөөччүлэрбит? Хоруйгутун WhatsApp нөмеригэр ыытын. Онтон Керге ювелирный компания харгылаах саҥа дьылынан Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиир уонна бары оҥоһукка бэһин бырыһыннаах чэпчэтии буола турарын иһитиннэрэр. Керге быйыл үбүлүөйдээх сыла 30 сыл устата кергэлэр саха симэҕин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка аан дойдуга таһааран аатырдар. Быйылгы үбүлүөйдээх сылыгар Керге ювелирнай дьиэ Арассыыйаҕа бастыҥ аатын сүктэ. Саҥа дьылга чугас дьоҥҥутугар киэргэттэн бэлэх оҥорун, маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ленин проспегын 9 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтэ. Бу көрөр харыйа оонньуурдарыттан хайатын ылыахтан баҕарааты күн доҕоттор, биир бастакыннан биһиги ыйытыыбытыгар хоруйгутун ыытыҥ. Хас сыллаахтан эргэ саҥа дьылы бэлиэтиир буолбуппутуй? Хас сыллаахтан эргэ саҥа дьылы бэлиэтиир буолбуппутуй? Хоруйдаргытын Экраҥҥа көстөр WhatsApp эрэ нүөмэргэр ыытыҥ. Биһиги биир бастакытынан ыыппыт, сөптөөх хоруй ыыппыт көрөөччүбүтүн гэр бу үрүҥ көмүс харыйа оонньуурун бэлэхтиэхпит Керге ювелирный компанияттан. Ото билигин тыыннаах доҕуһуолу, тыыннаах ырыалары сэҥээрээччилэр уонна толорооччулар элбии тураллар. Сунтаардан, сунтаардар киэн туттар уонна бойгени саҕалааччылар Айтал бөлөх истиҥ киэһэтин кэнсиэри бэлэх ууннулар. Көрөөччүлэр ордук Лена Спиридонова ырыалара ылламмыттарын сэҥээрдилэр. Лена Спиридонованы ымыылаах ырыаһыт диэн ааттыыллара. Кини айылҕаны хоһуйбута, дойдуга тапталы туойбута, уохтаах тапталы ыллаабыта барыта уостан түспэккэ күн бүгүҥҥэ диэри ыллана тураллар. Кини орто дойдуга баара буоллар, быйыл алтуон сааһын бэлиэтиэхтээх этэ. Хомойуох иһин эдэр сааһыгар күн сириттэн күрэммит Сунтаар чаҕылхай сулуһун ырыалара тапталлаах партизан кулуубугар саҥалыы тыыннанан дуораһыйдылар. Ханна даҕаны бардарбыт биһиги хунтаардар кини ырыатын дьаһадьыммыт ыллыыбыт уонна бу дьоро киэһэҕэ хайаан даҕаны кини ырыалар ылланыахтаахтар этэ уонна маннык үрдүк таһымнаах музыканнары кытта профессионаллары кытта сыанаҕа бииргэ үлэлиир улахан дуоһуйуу. Лена убайдара саксофонист Александр, Айтал бөлөх салайааччыта Юрий Спиридоновтар ымыы буолан ыраахха көппүт тапталлаах балтыларын мэлдьи ахта-саныы сылдьаллар. Киниэхэ аналлаах улахан кэнсиэргэ урукку-хойукку ырыаһыттар, музыканнар мустан олохтоохторго тыыннаах доҕуһуол кэрэ эйгэтин бэлэхтээтилэр. Тыыннаах доҕуһуол диэн буолла даҕаны мин хаһан баҕарар ханна даҕаны бараммын ол онно эбэһээт кыттыһан уонна онно эдэр оҕолору көрөн иҥин уонна сыаналаан үөрэбин көтөбүн именно бу фестивалларга сылдьаммын диэн. Айтал бөлөх аан бастаан Ыһыах диэн аатынан айар үлэтин саҕалаабыта. Араас музыкальнай инструменынан тыаһы-ууһу таһааран, истибит эрэ кэрэхсиир ырыаларын айан дьон биһирэбилигэр сылдьаллар. Билигин ыччат дьону үөрэтэн, уопуттарын, маастарстволарын үллэстэн Сунтаарга хаһыы бөлөх ситэн-хотон таҕыста. Биһи бөлөхпүт биэс киһи уопсай. Онтон хаан дьахха иллэр аһылтан иин шөйдүк мустан онньон хаҕалаабыппыт. Антен бу тыыннаах музыканы тугун сөбүлүүгүн? Бардым ма? Процеһын бартын сөбүлүүм. Репетиция таһаҕалаан концерттары дылы бардым. Бу курдук тыыннаах доҕуһуол мэлдьи тыыннаах буоллун, сэҥээрээччилэрэ, батыһааччылара элбии турдун. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Мин толорор ролум Надя. Сценарийа ааҕан бараммын, тый, олох бу мин эбит дии санаабытым. Туох эрэ били үчүгэй дьыаланы, үтүө дьыаланы оҥордоххуна. Карабы түрдүөйе. Бу да кыста, кыста истэн киэбиккини. Тамарлаах Ляны кытта үлгиргэ үчүгэй. Уруккутта бисер дьоннор курдук бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, үчүгэй баады хайдара биир волнаға киирэн хаалбыт. Полностью укомплектованная женщина. Тулан этан укомплектован. Надя Тамара истиҥ дьүөгэтэ уонна аймаҕа. Харах уулаах моменнарга биир түгэни санаан кэллим даҕаны хараҕым уута бэйэтэ кэлэр. Бу сериалы көрүҥ диэмин ыҥырыахпын баҕарабын. Сюжеты наһаа интэриэһинэй. Иһистээх сериал. Өссө уһулуохпун баҕарабын. Харчы иэстэбил киинэ кинотеатрдарыгар тохсунньу онус күнүгэр диэри көстө турар. Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ эһиги биллэн турар дьиэ кэргэҥҥитин кытта эмиэ тиийэн көрүөххүтүн сөп. Оттон бу уһун өрөбүллэргэ эһиги өссө торумнуу илик буоллаххына дьиэ кэргэҥҥитин кытта үрдээх үчүгэйдик мустар, доҕоттору кытта алтыһар, көрсөр күҥҥүтүгэр бу үс диэн остуол оонньуута эһиги не этэргэ ылы олус астыктык бириэмэҕитин атаарыаххыт. Үс бу үчүгэйдик сынньан диэн сахалыы остуол оонньуутун хомуурунньуга таҕыста. Бастакы оонньуу туос диэн саха сиригэр сыһыаннаан төһө билэргин бигэргэтэр оонньуу. Онтон иккис оонньуу сөп сыыһа диэн айан оонньуутугар киэҥ билиигэ туһаайыллыбыт ыйытыыларга хоруйданар. Уонна үһүс оонньуу көрдөөх компанияҕа анаан Лэппиэскэ диэн ааттаах. Стрелганы эргитэн ыйыллыбыт сорудоҕу толоруохтааххын. Бу үс оонньуу кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ, дьиэ кэргэнинэн алтыһарга, доҕоттору-атастары кытта көрсөргө олус табыгастаахтар. Айар кинигэ кыһатын бары маҕаһыыннарыгар атыыга таҕыста. Ону таһынан бүгүн Дьокуускайга Курашов аатынан уулусса 24 нүмердээх дьиэтигэр турар Бичик Плюс маҕаһыыҥҥа оонньуу хомуурунньугун сүрэхтиир автограф сессияҕа ыҥыраллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит астык сахалыы остуол оонньуутун ылын, атылаһыҥ уонна чугас дьоҥутугар мин бу хаҥа да дьыллааҕы бэлэх гынан илдьэргэ сүрдээх үчүгэй. Бу мана таластыгыт хаҥа дьыллааҕы упаковканан этэргэ биле бүрүйдүгүт ди оннуттан баанчыктаама туттардахына олус үөрүөхтэрэ. Оҕолоргутун кытта бу билиини хаҥатарга механабар саамай астык уонна туһалаах оонньуу. Төлөпүөнү маннык тоҥсуйуохтарын кэрэтигэр маннык оонньуур ордук көдьүүстээх буолар. Сөп. Билигин биһиги манна ыйыппыппыт Киэргэ ювелирный компанияттан ди харыйа оонньуурун. Аха, ону буллаҕына манна ыйытыылар киирдилэр. Хас сыллаахтан биһиги эргэ хаҥа дьылы бэлиэтиибитий диэн ыйытыыга барытын көрдүбүт. Онотон бары күн доҕоттор үксүрүннэн хөпкө эппиэттээбиккит, билигин аана эппиэттэр кэлэллэр. Уонна биир саамай бастакынан эппиэттээбит Мария диэн көрөөччүбүт бүтэһик нүөмэрэ 5 1 0 0 Билайн абонена 5 1 0 0-нан бүтэр Мария диэн көрөөччүбүтүн эҕэрдэлиибит. Биир бастакынан 1918 сыл диэн эппиэттэн Керге Юлины компанияттан үрүҥ көмүс харыйа оонньуурун бу түөһэссарда эн бэлэх тутаҕын. Онон эҕэрдэлиэхэйин күндү көрөөччүлэрбит Марияны ааһан эрэр сыл өссө даҕаны эйигин ити курдук күндүлүүр. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үмүт үтүө сарданан барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан ис сүрэхтэн хас биирдии көрөөччүгэ эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Бу үүммүт үтүө сарда эһиэхэ стихии үөрүү-көтүү баар буоллун. Бүгүн халандаарга ахсынньы хүрбэ хэттис күнэ сылбыт а-жо түмүктэннэрэр. Кэлэр сылы торумнурга саамай табыгастаах күннэр-дьыллар тураллар. Онон кэлэр сылгытын хүрдээч үрдүк былааннаан, хайдах эрэ сааһыланыҥ санааҕытын уонна Бу сылга түмүктээбэтэх үлэлэргитин үмүрүтүҥ диэн мин эһиэхэ хайдах эрэ баҕарабын. Онтон баҕа санааҕытын этэн бараҥҥыт холбура толорботоххута быйыл дии. Мин санаабар санааны түһэрэр наадата суох. Тоҕо тоойутаххына аны өссө иннибитигэр 365 күн бар. Онтон ол онно эн хайаан даҕаны сылгын ситиһиэҕин диэн мин эйиэхэ этэбин. Бэйэҕэр эрэн оччоҕуна барыта хатаныаҕа. Үүммүт күҥҥэ бу күммүт-дьылбыт туругун кытта билсиэххэ, күнүһүн Сахабыт сирин улуустарыгар температура хайдаҕый? Ол курдук, Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга күнүһүн 36 түрдүн 1, илин эҥэр 34 түрдүн 6, соҕуруу улуустарга сүрбэ 3, сүрбэ 6 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 35, 39, Өлүөнэ алын тардыытынан түрдүн 1, түрдүн 3, онтон арҕаа улуустарга сүрбэ 9, 32, Халаман дигир улуустарга 38, түрдүн 9, Дьааҥыга 32, түрдүн 6, Хотугуларга улуустарга хүрбэ 9, 35 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар тыала суох, күнүһүн 34-36 градус тымныы буолуоҕа уонна сарсыардатын Дьокуускайга сорох эринэн туманнаах этэ. Хайдаҕас арыый маннык сылааһа миһанабар үчүгэй, тоҕо тойтокка оскуола оҕолоро бары үөрэнэллэр, тымныы буллаҕына эмиэ дьиэттэн олорон үөрэнии, хайдах эрэ муода соҕустук иһиллэр дии, онуттан оҕолор эмиэ доҕоттордорун кытта, кылааһынньыктарын кытта алтыһыахтарын иһин олус баҕарар буолуохтаахтар. Онон наһаа күүскэ тымныйбатын, бу курдук эдэрэ сүрдээх үчүгдүк турдун диэн сэмэйдик баҕарыаххайыҥ. Билигин республика сүрүн сонуннара саҥа күн биэригэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Үлэ сыла тыа хаһаайыстыбатыгар хайдах түмүктэнэн эрэрин туһааннаах министиэристибэҕэ ырыттылар. Быйыл тутаах салааны өрө таһаарыыга 15 миллиард 800 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Аны саҥа сылтан 1 литрэ үүккэ 65 солкуобай бэриллиэҕэ. Оттон кэтэх хаһаайыстыбалаахтар биир ыанар ынахтарыгар 39 тыһыынча солкуобай ылыахтара. Маны таһынан оҕуруот аһын, бурдугу үүннэриигэ көмө харчы улаатта. Инникитин оҥорон таһаарар тэрилтэлэр оборудованиены саҥардыахтара, кэлэр 5 сылга олохтоох бородууксуйаны таһаарар 15 анал сири тэрийиэхтэрэ. Биллэн турар, итиннэ үлэһит киһиттэн быһаччы тутулуктаах. Онон туруу үлэһиттэргэ республика наҕараадатын уонна тыа хаһаайыстыбатын миниистирин кубогын туттардылар. Удьуор үлэһит ыаллары чиэстээтилэр. 2 үһүт баһылык тэҥнээтэхпитинэ үс сыл иһигэр 10 миллиард сумматтан 15 миллиардга биһиги Ил Дархан уонна бу правительство Ил Түмэн өйөбүлүнэн үп-харчы үрдээтэ диэн этиэххэ наада. Онон племенной хайысхаттан хагалаан уопсайынан бу иҥэмтэлээх аһылыгы оҥоруунан дьарыктаныы уонна бу технология хайдыытын киллэрэммит биһи товарнай продукцияны элбэтэргэ үлэни ыытыахпытын наада. Үөһэ Бүлүүтээҕи экология инспекцията уонна ГИБДД үлэһиттэрэ холбоһуктаах бэрэбиэркэни ыыталлар. Ол курдук суолга тимир көлөлөөхтөрү тохтотон, булт быраабылатын тутуһууну, сааны сөпкө харайыыны, докумуону көрөллөр. Ону таһынан сокуоннайы суохтук харыйаны кэрдэн, дьону хонтуруоллуур үлэни ыыталлар. Быйыл булт быраабылатыгар уларыйыылар киирэллэр. Ол курдук табаҕа, туртаска тохсунньу онус күнүгэр дылы, кыыл табаҕа тохсунньу 31 күнүгэр дылы булт болдьоҕо уһаан бу биһиги инспекциябыт ис дьыала отделын сотрудниктарын кытта саҥа дьыллааҕы бырааһынньык өрөбүллэригэр күүстээх бэдибиэркэ ыытыллара былааннанар. Ол курдук охотугодьяларга уонна бу суол-иис сирдэригэр баар сирдэригэр эмиэ бэдибиэркэ барыахтара. Саҥа дьыл буолара чугаһаан, дьон-сэргэ маҕаһыынтан, ырыынактан фейерверк, салют арааһын, пиротехниканы хото атылаһар. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин инспиэктэрдэрэ умайар уонна дэлби тэбэр техника атыланар сирдэринэн рейдэҕэ сырытта. Исписэлиистэр техника туһаныллар болдьоҕун, төһө сөпкө хараллан турарын көрдүлэр. Маннык рейдэни Саҥа дьыл бырааһынньыга бүтүөр диэри күн ахсын ыытыахтара. Маныаха пиротехниканы атыылаһарга бастатан туран, хаачыстыбаны туоһулуур сертификат баар буолуохтаах диэн санаталлар. Атыыттар, индивидуальный предпринимателлэр, юридическай лицалар баһаарнай безопасность бу требованияларын букатын кэһэр буоллахтарына, кинилэр как юридическое лицо 300 тыһыынчаҕа штрафтаныахтарын от 300 тысяч диэн онно должностной лицо, ну, должностной туохха буоллаҕына хүрбэттэн төрдүн тыһыынчаалы штрафтаныахтарын Атыыһыттар буоллаҕына 16 хаас 16 хаастарын туола илик оҕолорго пиротехническэй изделиены атыылыы уохтаахтар. Анал байыаннай операция курдааһыныгар сылдьар буойуттар оҕолоругар былырыҥҥаттан Саҥа дьыллааҕы үтүө үгэс олохтоммута. Быйыл эмиэ Ньурба куорат Кыталык культура киинигэр оҕолорго аналлаах Саҥа дьыллааҕы тэрээһини ыыттылар. Культура киинин үлэһиттэрэ, үҥкүү ансаамбылын оҕолоро бииртэн биир дьэрэкээн көстүүнү көрдөрдүлэр. Манна араас ойуулуктартан үүт-үкчү көстүүмнээх геройдар ыалдьыттаан, кырачаан көрөөччүлэргэ хатыламмат түгэни, үгүс үөрүүнү бэлэхтээтилэр. Биир долгутуулаах түгэнинэн Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри туттарыы буолла. Былырыын Үтүө санаа харыйата аахсыйанан 105 бэлэх оҥоһуллубут буоллаҕына, быйыл 215 бэлэҕи туттардылар. Бэлэхтэрбит барыта ааттаах, хуоллаах, кыыһыгар, уолугар сааһыттан тутулуктанан дьүөрэлээх подароктары оҥордулар. Онон оттон бүгүн дьуолкаҕа араас биричиинэнэн кыайан кэлбэтэх оҕолорго оттон бу подароктар бу күннэргэ барыларыгар, дьиэлэригэр тиксэриллиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник. Саха ханаалыттан арахсымаҥ, бииргэ буолуҥ. Новогодняя ярмарка в Джинса. Модные цвета года, дизайнерские елки и игрушки, стильные подарки, приятные скидки. Все для встречи Нового года. Ждем вас в Джинса. ЦУМ второй этаж. Күндү көрөөччүлэрбит, өстөгүлүтүө сырдынан онно билигин эһиэхэ анаан тэттик соннорбутун кэпсиибит. Ол курдук Щелкунчик уонна остуоруйа дьоруойдардаах олус улахан уруһуйу салгыҥҥа бу көрдөрбүттэр. А саамай улахан харыйа диэн рекорд гениһин кинигэтигэр киирбит 1500 дрон бу кэрэ көстүүнү оҥорбут салгыҥҥа биллэн турар көрөөччүлэр олус биһирээбиттэр, сэргээбиттэр уонна кырдатар эйгэҕэ киэҥник тарҕаммыт сонун буолар. Отон киһи сирэйин күндү доҕоттор джойстик көмөтүнэн хамсатыахха сөп. Бу манныга эмиэ сүрдээх үрдүк Японияҕа тобулбуттар сирэйгэ баналлаах убаҕас сыһыараллар. Уну киһи сирэйин былчыҥа джойстик кнопкатын баттаатахха ити курдук хамсыыр. Хайдах туттарга бэл диэтэр ыйар кумааҕылаах эбит. Онтон ити билигин эрэ көстөр дии, холобура проводтар еген барыта. Сотору кэминэн хайдах эрэ саһырдахтарына холобура ыытааччылар даҕаны туруоран эрэн дии киһини маннык хамсатыахха сөп буолар. Ото билигин саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр элбэх бу атыы маркетплейстарга тиэрдэн биэрии өҥөтө күүскэ барар, почтанан буоллун, атын өҥөлөрүнэн буоллун, маныаха дьэ посылка бүтүн тиийэригэр үгүстэр кыһаллар буолуохтаахтар. Маныаха дьэ посылка алдьамматын туһугар сигнализация айбыттар. Күүскэ өскөтүн хамсатаххына, бу хоппо тула баайыллыбыт сигнализация күүскэ хаһытыыр эбит. Чоҕуна буллаҕына эн аа-дьуо ууруохтааххын хаһытаабатын туһугар. Онтон маны курьердарга эмиэ мөкү оҕус өттүлээх буолуон сөп. Хобура чуумпуга хоҕотох почта үлэһитэ ырыттаҕына, алҕас хоппону бырахтаҕына хаһатаан барар. Бу тэрилбит биллэн турар киһини соһутуон сөп, сүрэх ыарыһахтарыттан этэргэ киһи этиэн да баҕарбат курдук сөп. Онтон киһи саамай уйадыйар рекламата бу ааһан эрэр сылга диэн бэлиэтээбиттэр Amazon компания оҥорбут үрдээх көннөрү тэрил эрээри тон рекламатын хайдах курдук оҥорбуттарын көрүөххэ. Дьэ, күндү доҕоттор, ити курдук тэттик онорбут махтал эһиэхэ, эһиги эмиэ ыытыаххытын сөп биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр. Оттон билигин иккис оонньуубутугар киирэбит, Киэргэ компания эһиэхэ анаан саҥа сылынан эҕэрдэлиир үбүлүөйдээх сыла уонна эһиги дьиэҕит өссө тубустун, сүргэҕит көтөҕүллүннүн диэн туран, Бу курдук үрүҥ көмүс харыйа оонньуурдарын эһиги атылаһыаххытын сөп эбэтэр биһиги ыйытыыбытыгар биир бастакынан хоруйдаххытына эһиэхэ буор босхо бэлэх уунабыт. Киэргэ компания хас биирдии саха дьонун кэлэн иһэр хаҥа дьылынан истиҥник ис сүрэҕиттэн эҕэрдэлиир уонна эппитим курдук быйыл 30 сыл үбүлүйдээх сыллара буолар. Онон дьэ бараҥ оһукка бэһин бырыһынаах чэпчэтии буола турарын иһитиннэрэр. Киэргэлэр саха симэҕин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка аан дойдуга таһааран аатырдар. Быйылгы бүлүйдээх сылыгар Киэргэ ювелирнай дьиэ Арассыыйаҕа бастыҥ аатын сүктэ. Истиҥник үсүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Саҥа дьылга чугас дьоҥҥутугар киэргэттэн бэлэх оҥорон маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ленин проспегын 9 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтэ. Биллэн турар, олус үөрүөхтэрэ. Бу манна харыйа эрэ оонньуура буолбакка, араас симэх барыта баар эһиги сөбүлүү көрбүккүт баар буолуоҕа. Онтон күнү доҕоттор, билигин өрөйбүт чөрөйбүт, WhatsApp-пытын ылабыт, сэлэпсэбитин, уонна биһиги WhatsApp-пыт нүөмэригэр аадьо маннык WhatsApp-кытыгар киирэҥҥит көрүҥ. Уонна бу ноутбукка көстөр дии бу. Бу маны булаана ырыа. Бу туох ырыатай? Ырыа атын биһиэхэ суруйан ыытыҥ. Көрүн бу смайликтарынан биһиэхэ көрдөрөбүт. Ханнык ырыаный? Ону этиҥ. WhatsApp нүөмэргэ экраҥҥа көстөр аҕыс 94 279 уонна төрдүн икки диэн диэ. Нүөмэргэ тити экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыҥ. Ханнык ырыаны күнү доҕоттор? Тайдыгыт то. Смайликтарын шөйдү болҕойон көрүҥ. Уонна судургу, судургу. Билэҕит бары билэҕит 100% бурыаны. Онон таба таайыаххытын эрэ наада буолар. Күүтэбит биир бастакынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт Кэргэ ювелирнай компанияттан харыйа кэргэлин ылыаҕа. Харыйабыт кэргэлэ мээнэ буолбатах, үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут. Онон дьэ баай талым олох кэллин диэн туран бу үүнэр 2024 сылы харыйаҕытыгар үрүҥ көмүстээх харыйа оонньуура астык буолуо. Өссө үтүө сардан күндү көрөөччүлэр бит ити ыйыппыт оонньуубар олус элбэх хоруйдар киирэллэр сөп. Манна көрөбүт биһиги уонна кыйылааҕы буллубут биир бастакынан хөпкө ыыппыт. Онуттан эйиэхэ эрийэ эрэ билигин тиийэликпит бука диэн төлпөҥҥүн ыл уонна көр. Өскө бу WhatsApp нөмер атын буллаҕына эмиэ хуруйан биэрэрди. Руки вверх на 10 лет назад диэбиттэр, студент таптала диэбиттэр, дьиэ кэргэн диэбиттэр, суох кэбис тапталым диэн хоруйдар киирбиттэр. Дьэ ити курдук күнү доҕоттор, онтон биһиги олохотор кэминэн кыайыылаахха эрийэн тиийиэхпит уонна тиэрыаны ыллатыахпыт кыаллар хатанар буоллаҕына. Ото хас биһиэхэ ааҕыы абылаҥа рубрикабытыгар киирэбит. Куруутун кинигэни доҕор атас оҥостун, билиини көрүүнү ордук кинигэ эрэ хаҥатар, уонна кинигэ олус элбэҕи киһиэхэ кэпсиир. Дьокуускайдааҕы киинэммит библиотека ситимигэр киирсэр Мич приключений библиотека үлэһитэ Тимофей Сметанин биир бастыҥ Егор Чээрин диэн айымньытын туһунан эһиэхэ сиһилии уонна ыкса билиһиннэрэр. Үтүө сарсыарданнан Тимофей Сметанин олус кылгастык олорон аастар да элбэх кэрэ айымньылары норуотугар суруйан хаалларбыта, олортон биирдэстэрэ Егор Чарин диэн сэһэн буолар. Сэһэн бэчээккэ тахсыаҕыттан ылата ааҕааччы кутун туппут олус үчүгэй кэрэ айымньынан буолар. Манна хаһан даҕаны санаатын түһэрбэт, көрдөөх-нардаах майгылаах саха буойуна хорсун сырыыларын туһунан олус интэриэһинэйдик суруллубут. Мин санаабар, Тимофей Сметанин сэриигэ сылдьыбыт суола-ииһэ, фроннааҕы доҕотторо бу сэһэҥҥэ түмүллүбүттэр дии саныыбын. Бу айымньы саха литературатын кылаатыгар олус элбэҕи биэрдэ дии саныыбын уонна ыччаты патриотическай иитиигэ олус улахан суолтаны ууруохха сөп дии саныыбын. Ол курдук этэн тураммын мин эһигитини биһи виртуальнай быыстапкабытыгар болҕомтоҕутун тардыахпын баҕарабын. Виртуальнай быыстапканы көрөөрүгүт эһиги сыбыыс якуту.ру сайтка киирэҕит. Ол онно Егор Чарин диэн поисковигынан булаҕыт. Ол буллаххытына бу Егор Чарин туһунан, һэһэн туһунан туох барыта тахсан кэлэр. Аан бастаан көрөҕүт. Тимофей Сметанин туһунан кини олоҕун, айар үлэтин туһунан суруллубутун, ол ону ссылканан арыйан көрүөххүтүн сөп. Ол кэнниттэн баран иһэбит уонна көрөбүт онлайн ааҕыҥ диэн. Онлайн ааҕыаххытын баҕарар буоллаххытына, бу ссылканы баттыыгыт. Оччоҕуна кинигэ онлайн эһи күөх экраҥҥытыгар көстөн кэлэр. Ол ону дьэ сразу ааҕан киирэн бараҕыт. Ол кэнниттэн Хорохтор дьэ олох кинигэни тута сылдьан, ууруна сылдьан ааҕыахтарын баҕараллар. Оччоҕуна ааҕыаххайыҥ диэн сайтка баар бу ссылканы баттыыбыт. Оччоҕуна хакаастыыбыт диэн тахсан кэлэр. Дьэ ол сакааһынан эһиги сакаастааҥҥыт бэйэҕит чугас сытар библиотекаҕытыгар хакаастаан ылаҥҥыт кэлэҥҥит ааҕыаххытын сөп. 2020 сыллаахха бу Егор Чээрин сэһэни наһаа үчүгэй киинэ гына улас уһулбуттара. Ол онтукалара улахан киэҥ экраҥҥа бу бүтүн Россияҕа тахсыбыта. Ол ону эмиэ бу трейлерин көрүөххүтүн сөп уонна ол туһунан кыратык туох эрэ фактордар бааллар. Ол туһунан интэриэһинэй факты диэн бу көстөр, ол ону ааҕаҥҥыт эмиэ билиэххитин сөп. Дети курдук бу киинэ уһулларыгар 2021 сыллаахха кини хаамай үчүгэйдик айымньыны уһуллубут киинэ диэн критиктэр улахан бириистэрин ылбыта. Онон сыбыыс ЯКТ.ру сайтка киирэҥҥит бу кинигэ туһунан, бу эрэ кинигэ туһунан буолбакка, элбэх-элбэх биһиги библиотекаларбытыгар баар кинигэлэр тустарынан виртуальнай выставкалары көрүөххүтүн сөп. Түмүкпэр этиэм этэ, буойун суруйааччы Тимофей Сметанин айымньыларын ааҕыҥ, сэргээҥ, ким аахпатах биһи библиотекабытыгар кэлэн ылыаххытын, уларсыаххытын сөп. Дьокуускай куорат олохтооҕо 60 саастаах пенсионер түөкүттэр албыннарыгар киирэн 2 мөлүйүөн солкуобайы киллэрбит. Харчыга хараҥарыы туохха тиэрдэрий? Барытыгар эн буруйдаах. Да, отто би туох этэ ханар? Тоо бэбэ хан самаппыт. Бу ыархан кимге бэбэбит көмөлөһүөхтэх буллахпыт. Дьон хүрен наһаа өйдөөн хаалааччы. Манна эбди көрбөтөн. Уголовнай дьыалаҕа свидетель быһыытынан барыахтаах. Түөкүннээһин содуллаах. Бардыбыт. Харчы. Иэстэбил. Ахсынньы сэттис күнүттэн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги кыйылаахпытын буллубут. Бу харыйаҕа көстөр үрүҥ көмүс харыйа оонньуурдарын Керге ювелирнай компанияттан ким ылар эбитий? Биһиги оттон ыйытыы ыйыппыппыт. Уонна көрөөччүбүтүгэр эрийэн тиийдибит. Алло, үтүө сарынан. Үтүө сарданан. Күндү көрөөччүм, ким диэҥиний бэйэҕин баһаалыста билиһиннэр, хантан көрө олороҕунай саҥа күн биэриини? Уус Алдан Бээрийэтиттэн Москвитина Надежда Ивановна диэммин. Надежда Ивановна үтүө сырдынын оннуттан ити көрдөрдүбүт эйиэхэ ырыаны сымайлыктарынан. Ханнык ырыаный? Умнуллубат онус кылаас. Саамай сөп. Хайдах ылланар этэй Надежда Ивановна? Умнуллубат онус кылаас, таптырынарын эдэр саас. Наһаа үчүгэй куоластааххын, наһаа үчүгэйдик ыллыыгын, онно биир бастакынан биһиэхэ сөптөөх хоруйу ыытаҥҥын, эн бу Керге ювелирнай компанияттан харыйа үрүҥ көмүс оонньуурун бэлэх быһыытынан тутаҕын. Эҕэрдэлиибин, Надежда Ивановна. Ура! Махтал! Саҥа дьылынан эһигини баргыттан эмиэ эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй махтал. Наһаа үчүгэй бэлэх. Наһаа үчүгэй. Махтал. Онтон бэт кылгастык эҕэрдэлиэххин сөп. Мин кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бары билэр дьоммун, миигин билэр дьоннору, оҕолорбун, бииргэ төрөөбүттэрбин барыларын эҕэрдэлиибин, дьоллоох, доруобай буоллуннар! Махтал эйиэхэ күндү көрөөччүбүт, мэлдьи биһигини кытта саҥа күнү көрсөргөр. Эйин кытта өссө сибээстэһиэхтэр, онтон мин эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги харчы иэстэбил киинэ туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Ол курдук биһиэхэ дьэ, ото бары көрбүт буолуохтааххыт сериалы. Онтон билинчи киинэтэ киинэ театрдарыгар көстө турар Харчы иэстэбил диэн киинэ. Сериалы көрбөтөх да дьон эһиги тиийэн көрөрүн хайаан даҕаны. Тохсунньу онус күнүгэр диэри киинэ театрдарыгар көстүөҕэ, онон саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ тиийэн көрөргө олус табыгастаах. Саха театрын артыыһа Николай Протасов бу түһэ сырдык ыалдьыттыыр. Түһэ Николай. Түһэ сырдына. Дьэ, бу киинэҕэ биһи эйигин көрбүппүт, көрө илик көрөөччүлэрбит көрүөхтэрэ диэххэ, эн дьэ оруолун Демид. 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 Эмиэ дьэ биир ураты уонна олох туспа суоллаах-иистээх дьоруой буолар. Олус элбэх көрөөччү хайдах эрэ эйигиттэн ньирбиндээбит уонна хайдах куттаммыт да буолуохтарын сөп. Түгэннэр бааллар. Аха, Николай эн хаһыс киинэн буолар бу? Мин бу төрдүс киинэн буоларда. Бу нина ханы кинилерге эйин көрөхнөбүт? Саха снайпер диэн оһулла сылдьыбытым, Дыгын Дархаҥа оонньообутум, Нууча иэҥ оонньообутум, Кэскил диэҥ оонньуу сылдьыбытым. Дьэ курдук аха. Ото бу харчы иэстэбил киинэ түөкүттэр тустарынан буолар була. Это түөкүннэһэн уопсайынан дии. Билигин оттон элбэхтэ ааҕабыт, көрөбүт. Төһө даҕаны биһиги этэрбит, сюжет таһаардарбыт, манна эрэтэр үлэтин ыытарбыт. Хим биир эриэн тиэн хайдах аралбыннааҕы буоллар. Дии просто киһи кылыйан хаалар, долгуйан хаалар. Никита, эйиэхэ бэҕэр эриэһэ дьыптыры Николай? О, миэхэ эриэн булла. Аха, түөкүттэр. Аа, Онно эрийэллэр, онно мин ыла сатааччым суох. Аха, ото кэпсэтэ сылдьыбытын да алҕас ылан кэпсэтэ. Кэпсэтэ сылдьан, аха. Аха, уонна хайыгын? Ынырыктык үлэлииллэр эбит, олох киһини олох ис-иһиттэн олох ылыннаран биһэллэр эбит. Маннык гын, маннык гын диэбит курдук. Айыха туох диэбиттэрэ холобур эрийэн баран. Онтон ысымыс нүөмэр кэлэ ол нүөмэрин миэхэ ыытыйын диэбит курдук. Онно эрийимэн диэн уурабын, онтон эмиэ эрийэллэр. Олох настыыр эрий-дэрий буолаллар, харса суох. Биир нүөмэртэн да атын-атын дуо? Атын-атын нүөмэртэн эрийэллэр. Өссө билигин туора туохтар безопасностын эрийэхтэрин атын киһи атын нүөмэртэн безопасностын иһин атын баай кулаһынан эрийэр угрожайдыыр курдук тоҕо инник кэпсэтэҕин иһин диэ курдук эрийимэн эрийимэн диэ ууран иһим. Аа дии дии онуттан өссө бу киинэҕэ хайдах эрэ киинэ чахчы дьону үөрэтэр диэ уна биллэн турар сэрэттэр инник гынамаан түгүттэр угаайаларгар киирэмэн диэн чахчы кинилэр психологтар хайдах баҕар кинини быһыынан эһигиттэн дьэ харчы баарын биллэхтэринэ тэйиэр ахсыһа охторон оттон ууруҥ эбэтэр черный список диэн баар дии билигин төлөпүөннэргэ нүөмэр ылама черный список Ону хомуйуох иһин ону черный список аҕам хаастаах дьоннор хатаабаттар уолу дии саныыбын. Онно мин хайдара үөрэтии, хэрэтии үлэти барар курдук. Сөп. Николай оруолун туһунан кэпсээ дьэ куоҕун. Бу мин оруолум буллаҕына сериалга бэйэтигэр хуох этэ. Били наар кистэлэҥҥэ сылдьар киһи этэ. Онтон дьэ бу түмүк киинэҕэ, кинотеатрга дьэ көстөбүн. Ону киинэни көрбүт дьоннор хорох өттө хайыыр. О дьэ маладьыас, олох үчүгэйдик оройдорун чокуйталаатын иһин диэччилэр бааллар. Орохтор буллаҕына, о дьэ ыарахан да киһи эбиккин диэччилэр киһи киһи арааһынайдык ылынар эбит ити оруолу. Тэмэ ханыахпар ити көрүттээх. Биир өттүнэн буллаҕын хэпкэ гынааһын, биир өттүнэн буллаҕын эмиэ наһаа дьон олоҕор инник буруйу оһо дьону холобура иэ иэстэһэр диэн эмиэ хайдах эрэ. Сүөргү оҕус диye. Аха, сүөргү оҕус. Аха, оттон чахчы инньэ билигин аны бу киинэни көрбүт дьон санааларын эмиэ ити күрэх биллэрбиттэрэ, онно эмиэ хамааты куруйаллар, оннулара инаахтын. Аха, аха. Үрдү олбах киһи ону маны дьарыппыттар аҕай. Туох дииллэр эбити ордук туохха болҕомтоҕун урдун? Онтон ити, онтон ити били хаччы мунньаҕын мунньаҕын онтукабын ити уоран ылаллар диэбит курдук. Ону эмиэ сорох өттө аһынар, сорох өттө буллаҕына хайыыр. Бу киһи наһаа жесткай эбит диэбит курдук. От ити холбура маны кыһымнатан эттэххинэ эн оруолун та дьоруойун буолар быллаҕа дьэ маннык мөкү хоҕус ти куһаҕан буолар быллаҕа ити кэнтэн дьэ маннык холбура уулуссаҕын көрсөхтөх хадара маннык атын туох эрэ баар дуо эбэтэр оннук наһаа буолбатах дуо? Оттон наһаа оннук буолбатах. Бу киинэ кэнтэ холобура били маннык биллэн турар мөкү оруолу онньоон бараҥҥын атыннык ылынан сөп буллаа билбэт дьон. Эбэтэр олох артыыс диэн билэллэр буллаа. Артыыс диэн билэллэр аа. Сөп, ол үчүгэй. Онтон бэн киинэни көрдүн, хөбүлээтин, дьон санааларын эмиэ аахтын дии. Ордук сериалын көрбүтүн? Көрөн аха. Мин бу осунун бу МБК-ны түгэнин туһанан махтаныахпын баҕарабын. Бу дьоҥҥо сэргээшүө баҕайы хэрэтэр уонна өйдөбүллээх туохтары таһаарда олоххо баар баар хомуйаҕын олоххо баар туохтар ити. Онон түгэнин туһанан махтаныахпын баҕарабын. Бу МБК сериалларын хайаан да көрөбүн олох мин. Буолар кэмим үчүгэй бай, үлэ кэнниттэн киэһэ үчүгэй бай. Элбэх сериалы олох көтүппэккэ көрөбүн барытын. Дии, ону сен бу киинэҕэ уһуллаҥын эмиэ үгүс көрөөччү үрэҕин сүүйбүт буолуохтааххын. Онуттан өссө айар үлэҕэр элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп. Оттон ити киинэни көрбүт дьон бэйэлэрин санааларын суруйаннар бириистээх этэ. Сөп. Бу телевизор HG 4 дюймалаах сабыс-саҥа телевизоры биһиги күндү доҕоттор түмүк биллэрэбит. Ол курдук хамыһыйа быһаарыытынан күндү доҕоттор сабыс-саҥа телевизор хаһаайына буолар Ульяна Васильева. Истиҥник ис биһиги эҕэрдэлиибит. Биир астык бу Ханаатын суруйан саҥа телевизоры кини ылар. Ульянаны бу хаартыскаҕа көрөҕүт. Истиҥник исрахпититтэн эҕэрдэлиибит. Эһиги бу Ульяна ханаатын сериал телеграм-каналыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Махтал эйиэхэ, үлэҕэр ситиһиилэри кылгас тохтобул. Үтүө сарданан эфирге республика сонуннара. Якутсэнерго объектэрэ Саха сирин олохтоохторун уонунан сыллар тухары эрэллээхтик уотунан сылааһынан хааччыйан кэллэ. Биир ситимҥэ холбоһор Дьокуускайдааҕы ТЭЦ, ГРЭС, ГРЭС-2 тоһуттар тымныыларга сөптөөх температураны тутан үгэс буолбут режимынан үлэлиир. Станциялар тыйыс услуобуйалаах сиргэ олорор улахан куорат олохтоохторун сылааһынан хааччыйаллар. Хампаанньа бары энергообъектэрэ, итиэннэ алын сүһүөх тэрилтэлэрэ кыстыгы этэҥҥэ туоруулларыгар анаан уматыгынан, оттугунан толору хааччыллыбыттара. Дьэ, минус чордон буоллаҕына, биһи потребителлэрбитигэр буоллаҕына 82 градус курдук итии бэриллэр. Онтон холобур минус 30 буоллаҕына уже 7 эрэ градус түһэр, онтук буолла 75 градус диэн уже потребителлэргэ барар. Онтон онтуктар бу барыта контрольланар. По нормативу холобур плюс-минус үс эрэ градус, но биһиэнэ өссө жесткай соҕус диэххэ сөп. Плюс-минус биир градус. То бишь ол барыта контролланар. Республикаҕа коммунальнай хаһаайыстыба эбийиэктэрин тохтобула суох хааччыйар сыаллаах суһал ыстаап уочараттаах мунньаҕа буолла. Манна олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин, Якутсэнерго, Теплоэнергосервис үлэлэрин туһунан дакылааты иһиттилэр. Тэрилтэлэр Саҥа дьыл уонна Ороһуоспа бырааһынньыктарыгар төһө бэлэмнээхтэрин кэпсээтилэр. Тустаах дьаһалынан итиэннэ мунньах боротокуолунан дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика эбийиэктэрин хааччыйыыга күүһүрдүллүбүт режимы биллэрдилэр. Кыстык саҕаланыаҕыттан кэккэ аварийнай ситуация тахса сылдьар онуттан этиэххэ наада бу биһиги үлэлиир тэрилтэлэрбит ити итини бартын этэҥҥэ туораан сөпкө баран иһэр диэхпин баҕаран Оттон ордук чуолаан эттэххэ ити бу тымныы уу турбата тоҥооһуна бар уонна кэккэ бу электричество өттүнэн оборудование кырдьан элэйэн диир курдук да бэйэтин сорогун туораабыт оборудование үлэлии турар буоланна. Түргэнник таҥыллар уонна көһө сылдьар медицина өҥөтүн оҥорор комплекстары атыылаһыыга регионнар федеральнай үбүлээһини тутуохтара. Доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөҕэ диэн барыл иитинэн ыраах суола-ииһэ мөлтөх сирдэргэ баар нэһилиэнньэлээх пууннар сүрүннээн маннык көмөнү туһаныахтара. Ону сэргэ медицина тэрилтэлэрин хапытаалынай өрөмүөнүгэр, оборудованиенан хааччыллыыга уонна техника атылаһыга эмиэ үбүлээһин салҕаныаҕа. Онно анаан дойду хааһынатыттан эһиил 80 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Субсидияны доруобуйа харыстабылын сайыннарыы диэн барылынан үлэлии олорор регионнар ылыахтара. Саха сирин судаарыстыбаннай сыырката бу сылы «Солнце тундры» диэн сонун туруоруунан түмүктүөҕэ. Айар бөлөх бу программаны куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга бэлэхтиэҕэ. Уус-уран туруоруу сүрбэ нүөмэртэн, икки түһүмэхтэн турар. Дьоро тэрээһиҥҥэ цирка артыыстара эрэ буолбакка, Москваттан эквилибристар, Алматы куораттан акробаттар кыттан киэргэтиэхтэрэ, умнуллубат түгэни бэлэхтиэхтэрэ. Премьера ахсынньы сүрбэ тохсус күнүгэр буолуоҕа, туруорууну тохсунньу уон төрдүс күнүгэр диэри көрүөххэ сөп. Күһүн үлэбитигэр таҕыстахпытына артыыстарбар задание биэртэлиибин. Бу нүөмэргин туох ханнык эрэ трюк эбиэххэ наада, бу саҥа дьылга маны киллэрим. Эрдэттэн көрдөрбөппүт бу нүөмэри диэммин эрдэттэн кинилэр бэлэмнэнэллэр, трюк бэлэмнииллэр, саҥа номер бэлэмнииллэр. Бу холобур манна премьера нового номера будет «Колесо смелости» диэн Александр Голиков уонна Иннокентий Слепцов. Ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньууга үс тыһыынчаттан тахса тас дойду уонна Россия үүнэн эрэр спортсменнара кыттыахтара. Азия Олимпийскай кэмитиэтин инникилээх политикатын түмүгэр элбэх эдэр спортсмен кэлэрэ күүтүллэр диэн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Быһа холоон 37 дойду, ол иһигэр Россия регионуттан кэлиэхтэрэ. Онно эбии 2000 волонтер кыттыаҕа. Эһиил буолар Азия оҕолоро оонньуу үрүҥ тунах ыһыах ыһыллар кэмигэр сөп түбэһэр. Онон кэлбит ыалдьыттарга национальнай бырааһынньык хайдах ыытылларын көрдөрүөхпүт диэн аҕа баһылык эттэ. Санаттахха, оонньууларга аналлаах 14 бөдөҥ спорт эбийиэгин өрөмүөннүүллэр, итиэннэ икки элбэх өҥөнү оҥорор спортивнай уораҕай тутулла турар. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү көрсүөххэ диэри. Новогодняя ярмарка в Джинса. Модные цвета года, дизайнерские елки и игрушки, стильные подарки, приятные скидки. Все для встречи Нового года. Ждем вас в Джинса. ЦУМ второй этаж. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ онус төгүлүн сахалыы ырыаны тойугу кэрэхсиир бар дьоммутун 2023 сыл бастыҥ ырыаһыттарын, ааптардарын сыаналыыр дьоро түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет художественнай театрыгар киэһэ түөрт чаастан финалистар кэнсиэрдэрэ. Сэттэ аҥаар чаастан бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома. Билеттэри сахаконцерт.ру сайтан Опера уонна балет театрын, Киин киинэ театрын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин кассаларыттан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Үрдэл, үрдүккэ үктэл! Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ тохсунньу төрдүс күнүгэр оперонно балет театрыгар күндү көрөөччүлэрбит буолар. Бу түһэссарда Үрдэл бириэмийэ туһунан биһиги кэпсэтэбит. Тэтим Сахара дьиэтин редактор Александр Максимов уонна Үрдэл музыкальнай бириэмийэ финалиһа Ника ыалдьыттыылар түһэссардан. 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 Быйыл Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ онус сыла үбүлүөйдээх дьыл улахан ураты тэрээһин буолаары турар. Онон туох уларыйыылар бааллар быйыл? Дьэ, оттон бары билэрги курдук бу алта бөлөҕү күөх экран нөҥүө көрдүбүт, араадьыйа нөҥүө иһиттибит, сыаналаатыбыт сыл тухары биһиги араадьыйабытыгар Тэтим Саха араадьыйаҕа дьиэрэбит ырыалары дьэ сүүмэрдээн киирэннэр куоластааһыны аастылар. Хас биирдии бөлөхтөн түөттүү артыһы ырыаны таллыбыт. Таллыбыт икки артыһы истээччилэр таллылар, икки артыһы дьүүллүүр сүбэ талла. Ол курдук дьэ алта бөлөхтөн алта финалист хас булары аха финалист киирдилэр уонна дьэ киирэннэр билигин хас бөлөх аайы кыайбыттарга суперфинал буола турар сөп куоластаһан түмүгүнэн ол курдук Кирилл Матвеев Сахая, Анна Торохова, Николай Андросов, Ева Шакар, Юрислав Гольдеров, Максим Дмитриев билигин дьэ куоластааһын түмүгүнэн бастыыр иһин саҥа куоластааһыҥҥа таҕыстылар. Биһиги каналбыт телеграм каналыгар киирэбит, онно эмиэ куоластыбыт дьэ олох куоластааһын түм муҥутуур кыайыылаах онтон икки кыайыылаах буолар дии куоластааһын түмүгүнэн уонна дьүүллүүр сүбэ быһаарытынан. Онон тэҥэ кыайыылаахтары талабыт биһиги бастын мелодия, ырыа тыла, аранжировка, саҥа аат диэн номинациялар баар буолуохтара. Дьэ оттон онус үбүлүөйнэй түһүлгэбитигэр дьэ барыгытын күүтэбит. Кыһыл ыллык баар буолуо, биһиги артыыстарбытын дьэ кыһыл ыллыгынан хааман иһэллэрин көрүөхпүт. Уонна биллэн турар дьэ ураты түгэннэр элбэх буолуохтара. Дьэ сыанаҕа тахсыахтара ыытааччыларбыт Кея Буртахова, Индира Сафронова, Георгий Белоусов, Амор, дьэ сыанаҕа тахсан дьэ ыытааччылары Нюргиана Батуева тахсыаҕа арба, арба ону эппэтэхпит. Сөп дьээрэ, ол курдук биһиги көрөөччүлэрбитин кытта бииргэ буолуохпут, ырыһыттарбытын оҕурулу түһэммит, олортон биирдэстэрэ Ника! Дьэ, Ника, аҕардалиибин финалга киирбиккинэн Махтанабын. күүстээх этэргэ ылы билим маннык бастыҥнар бастыҥ ырыалар уопсанан иннэ киирэллэр. Хас хас статуэткалааххын үрдэл? Бэйэм үс статуэткалаахпын. Тый. Аха, уонна быйылгы ханнык ырыа? Быйыл буланан Сахам далбар хотуна диэн Евдокия Иванова тылларыгар бэйэм матыыппар киирбитэ. Мин бұл хайдары киириэ инди ханаабатам, хайдары наһаа били эрэне ханаабатам бу киирбититтэн наһаа соһуйбутум, онон наһаа олу ис сүрэхпитэ үөрдүм. Ото уопсанан бу үрдэл премия диэн хэп. Бу мин санаабар эн эдэр да ырыаһыт буол, бу төһө даҕаны сыллар усталарыгар үлэлээбит ырыаһыт бу артыыс буолда. Мин санаабар бу хас сылын ахсын ырыаһыт саҥа ырыаны таһаарар дии. Бу ырыаны ротациялыырга биһиги бу национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниябыт нөҥүө дьоммут-сэргэбит көрөр. Бу биһиги үлэбит түмүгүн көрөллөр буоллаа дебат да бу сыллааҕы үлэ түмүгүн. Ол иһин мин санаабар бар суох биир Бу көрдөрөр ханаалбыт биһигини бу сырдатан, биһи ырыабытын сырдатан таһаарара мин санаабар наһаа кэрэхсэбиллээх уонна бу үрдэл премияҕа даҕаны киирбиккэр эн бу куолаһы ааспаккаҕын даҕаны киирэн эйигин көрдөрбүттэрэ мин санаабар улахан үрдүк чиэсти саныыбыт. Ото маннык көрөөччүлэр, истээччилэр ханыыллара булу ырыа били баар-баар мэлдьи саҥаралар сүрэхтэнэллэр диэбит курдук. Онтон били маннык ис-иһин холбура ким даҕаны билбэт. Онон хажа биир эрэ холбура төһө уһуннук айылларый, чочуйалларый? Ото олар аахнайдаан булла ди. Ото иэхэ холобура тус бэйэ. Миэхэ булаанан бу ырыаны мин массыынаҕа олорон эрэ дьонум маҕаһыҥҥа мебельнэй маҕаһыҥҥа киирбиттэрэ. Ол кэмҥэ хоһоонноох этим. Ити хоһоону көрө сылдьыбытым. Манна харахпынан көрө сылдьыбытым. Манна ол киирэн мебель хакастыахтарыгар дылы аяқ суудум дии. Оны тахсыбыта мин ырайдым ээ диэтэм дии. Дуо диэн соһуйбуттара. Оннук түргэн маатык онно же олорон эрэ аят даҕаны аранжировщикпар суруйбутум онно ылламмын диктофонунан ылламмын ыытаммын уже хакастаан кэбиспитим. Түргэн маатык тахсыбыта хайдара. Онтон хорох ырыа иитиэхтээн уһуун сылы сыллатаан холобура былырыын көтүөххэ диэн ырыам сэттэ сылланара түр айыллыбыта да лекке сайбыта ол эрэн дьэ ситэн хотон бу былырыын эрэ таҕыстаҕа Үрдэргэ киирбитэ. Үрдэргэ киирбитэ, аха, былырыын статуэтка ылбыта холобура. Аха, ну, этэбин де, олох арааһынайдаан буолар. Антон бити ырыалар буллаҕына көрөшөрбүтүгэр истээччилэрбитигэр этэрэ буоллахха бу 2023 сылга киирбит ырыалар Киирбит ырыалар уонна биһи радиотар элбэхтэ дьиэрбит ырыалар. Сөп. Уонна оттон манна тохсунньу төрдүс күнүгэр этэргэ дылы Хаҥа дьыл тыына үрдэли кытта олус ситимнээх. Хаҥа дьыл кэлбитин киһи олох үрдэлинэн билэр. Билэр диye. Биһи онно бэлэмнэнии, үлэ-хамнас мин икки сылын манна үөрэбит көтөбүт. Онно тохсунньу төрдүс күнүгэр дьэ көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит үрдэлгэ чугас дьоннорго бэлэм оҥоруохтарын улахан сүрүн сүрүн түһүлгэ буолла. Национальнай бириэмийэҕэ кэлэн бииргэ буолан бу театрга кэлэн хаҥа дьыл халгынын ылан ырыаны кытта Ону тэҥэ Саха сирэ дьоно барыта көрөр. Хэп ол ол буоллаҕа дии хаамай улахан телевидениеҕэ уһуллар, архивтанар. Бу ханаан көрүҥмүтүй хоту улуустаргар даҕаны олорон да, бу хоҕурууда олорон да барыта көрө олорор диэн бу Уонна уонна хаама хүрүнэ диэн ити опера уонна балет театры кэлэн көрөр бу халгынын халгынын ылар наһааччы онон баргытын күүтэбит. Олус үчүгэй. 94 күнү Тиийээриҥ Үрдэлгэ билиэттэр атыыга бааллар сахаконцерт.ру сайтка. Махтанабыт хас биирдии көрөөччүбүтүгэр, биһиги оонньууларбытыгар, көхтөөхтүк кыттаргытыгар, хоруйдаргытын ыытаргытыгар, онтон маны барытын көрөбүт ааҕабыт, эрээри хас биирдии оонньууга, күрэххэ кыайыылаах диэн баар буолар. Ити истибиккит Наталья Ивановна Уус Алдантан үрдээх үчүгдүк үөрэн-көтөн сүүйдэ. Онуттан кини аны дьиэтин ити үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут харыйа оонньуура киэргэттиэ. Ону сорохтор эмиэ манна суруйаллар вопрос сыыһа оскуоланы бүтэрбиттэр итинник бэргэһэни кэппэттэр игин диэбит курдуктар колледжка никэтэллэр игин диэбиттэр. Онтон оонньуу кыратык буккуйуу эмиэ баар. Онтон үгүс дьоммут умнуллубат онус класс диэн олус сөпкө таайбыттар. Онтон эһиэхэ махтал буоллун. Ата Туймаада Грохолдин маҕаһыыннарыттан эһиги сибиэһэй уонна хаачыстыбалаах бэйэ аһын, ынах куурусса этин уонна үүт аһы удамыр сыанаҕа атылаһар кыахтааххыт. Билигин кууһунан атылаһааччыларга Нерюнгригтааҕы эко-көтөр мин наборун киилэтин 105 солкуобайга атылаһыаххытын сөп. Киилэ аҥардаах куурусса эттээх пельмени 178 солкуобайга итиэннэ Хатастааҕы сибиинньэни иитэр комплекстан Сибиинньэтин миэстэнэн биир киилэтин 355 солкуобайга атыылаһар кыахтааххыт. Эрбээн уонна тиэрдэн биэрии өҥөтө баар. Туймаада агрохолдинг маҕаһыыннарыгар саҥа деликатестары таһаарда. Карбана, тэтэриэхэтэ, копченый рыбочкалар бу көрөргө курдук барыта 300-400 граммнаах сууламмыттар. Бородукция барыта бэйэ аһыттан. Адрестара Бааһынай рынок, Лермонтов уулуссатын 62 дьиэтэ, 2 мэндиэмэҥҥэ 210 Сэттис павильоҥҥа тиийиҥ. Автодорожнай уулусса сүрбэ үс дроп үс нүөмэрдээх дьиэтэ итиэннэ Илин эҥэр маҕаһыынтан атылаһыаххытын сөп. Ленин проспегын сүрбэ биэс нүөмэрдээх аадырыс. Атыы халаатын нүөмэрэ 8 94 270 сүрбэ 2 06 уонна 8 94 270 02 06. Реклама ас продукциятын хаачыстыбатыгар редакция эппиэтинэһи сүкпэт. Эн Гоша болар эбиккин диэстэр. Тобор ол буолла туохпун. Билиҥҥи машименнэр инде курдук. Билианнык туусаҕа наар сылдьаллар, аргылыыллар. Короче, наар движ Париж сылдьар дьоннор. Харазон сити ятым кытта били окорочканы линнен хиейин диэбиттэрэ. Харазы көрөн баппиттэр. Хатыр куһан баки курдук кынен диэбиттэрэ. Оказывается, жесткий киһи. Оннук киһини онньур то балай дыгыраха. Киһи морально эстер. А бу шө ба сериал тагыста. Аны тох тиһан ыргытын зритель бир бэйэтэ туспа мнениелаах бу киһи. Култуура национальнай бырайыак Саха сиригэр 2016 сылтан үлэлиир. Бу сыллар устата элбэх саҥа бырайыак үлэҕэ киирдэ итиэннэ саҥардыы үлэтэ ыытыллынна. Култуура уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтэ салгыы иһитиннэрэр. Быйыл 2023 сылга культура национальнай проегыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх үбүлээһин көрүлүннэ. Ол курдук 817 миллион солкуобай, ол онтукатыттан федеральнай бюджета 505 миллион солкуобай буолар. Күн бүгүн проект чэрчитинэн биэс саҥа культура объега тутулла турар. Ол курдук иккитэ бу күннэргэ киирээри тураллар. Ол Бүлүү улууһугар Тыымпы нэһилиэгэр тутулла турар многофункциональный культурный центр, Сунтаар улууһун Кэмпэндээйи нэһилиэгигэр 105 миэстэлээх культура дьиэтэ киирээри тураллар. Онтон эһиил 2024 сыллаахха өссө үс объект үлэҕэ киирээри былааннанар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаласка Аллараа Бэстээх Центр культурного развития, Чурапчы улууһугар Толон нэһилиэгигэр культура дьиэтэ, Сунтаар улууһугар Киристээх нэһилиэгигэр культура дьиэтэ. Маны таһынан 12 культура тэрилтэтигэр өрөмүөн ыытылынна. Ол курдук театр оперы и балета, театр кукол, түөрт муниципальнай музей, үс культура дьиэтэ уонна үс оҕо айымньытын оскуолата өрөмүөннэннэ. Хаҥалас, Бүлүү, Нам, Амма, Өймөкөөн, Өлөөн улуустарыгар культура национальнай проегынан алта модельнай библиотека үлэҕэ киирдэ быйыл. Ол таһынан 17 киинэ залата эмиэ үлэҕэ киирэн тураллар. Саҥа сонунан Өлүөхүмэҕэ саҥа виртуальнай концерттыыр зала тарылынна. Маны таһынан культура национальнай проега проегын көмөтүнэн тоҕус оҕо айымньытын оскуолалара саҥа музыкальнай инструменнарынан хааччылыннылар. Ол курдук Муома, Бүлүү, Һунтаар, Томпо, Мэҥэ Хаҥалас, Өлүөхүмэ, Уус Дьааҥы, Алдан, Чурапчы оҕо айымньытын оскуолалара. Былырыыҥҥыттан культура национальнай проега музейдарга үбүлээһин көрөр буолбута. Ол курдук быйыл түөрт муниципальнай музейга өрөмүөн үлэтэ ыытылынна, алта муниципальнай музейдар саҥа оборудованиенан хааччылыннылар. Эһиил былааҥҥа культура национальнай проегынан проега үлэтин салҕыыр. Былаанынан үс культура тэрилтэтэ өрөмүөннэниэҕэ. Ол курдук Чурапчы музейа, Алдан оҕо айымньытын оскуолата, Беркакит культура дьиэтэ. Уонна 2024 сылга Саха театра саҥа оборудованиенан хааччылынныаҕа, куораттааҕы Белинскэй библиотекаҕа модельнай библиотека үлэҕэ киириэ. Музейдарга көмө салҕана турар, ол курдук алта музей саҥа оборудованиенан хааччылынныаҕа, ол курдук Бүлүү, Дьааҥы, Кэбээйи, Муома, Горнай улуустара ылыахтара. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж ааһан эрэр сылы кэккэ ситиһиилэрдээх түмүктээн эрэр. Ол курдук колледж Саха Республикатын орто анал үөрэхтэрин икки ардыларыгар Ил Дархан олохтообут гранын ылары иһитистэ. Быйыл 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбит кырдьаҕас үөрэх кыһата учуутал уонна уһуйааччы сылын ситиһилээхтик түмүктээн эрэр. Бу педколлектив итиэннэ устудьуоннар түмсүүлээх үлэлэрин үтүө түмүгэ буолар. Үөрэнээччилэр даҕаны үлэһиттэр да түмсүүлээх үлэлэрин түмүгүнэн быйыл Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев аан бастаан олохтообут сэттэ граныттан бастыҥ общественнай үлэни тэрийээччи колледж аатын ыламмыт 5 мөлүйүөннээх граны ылбыт. Бу гран биллэн турар колледж инники сайдыытыгар туһуланар, ону ааһан республика таһымнаах үс сыл тухары общественнай хайысхалаах тэрээһиннэри тэрийэн ыытыахпыт. Үөрэх кыһата дириҥ билиилээх, баай уопуттаах уһуйааччыларынан киэн туттар. Кинилэр күн бүгүн эдэр педагогтарга үтүө сүбэһит буолаллар, билиилэрин-көрүүлэрин, иитэр-үөрэтэр сатабылларын үллэстэллэр. Бу биһиэхэ колледжка 32 пара баар буолла. Наставник уонна наставляемай диэн. Ол чэрчитинэн бу биһиги Сахаяна Мироновнаны кытта үлэлии сылдьабыт. Я и мой наставник диэн республиканскай профессиональный конкурска ахсынньы бастакы уонна иккис күннэригэр биһиги Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж базатыгар үс педагогическай колледж буоламмыт Бүлүүтээҕи, Дьокуускайдааҕы уонна Нам педколледжтарын уһуйааччылара, наставниктара онно кыттыбыппыт. Ол конкурска кыттаммыт бу биһиги бастакы миэстэни ыламмыт быйыл үөрэн-көтөн турабыт. Маннык опыттаах биһиги аттыбытыгар сылдьар бэйэбит уһуйааччыларбыт кинилэр сүбэлэрин-амаларын сыыска, буорга түһэрбэккэ, өссө даҕаны инникитин үлэбитигэр элбэхтик туһаныахпыт, кинилэр өйөбүллэринэн, кинилэр күүстэринэн бу үлэбит өссө таһаарыылаах, сайдыылаах, ситиһиилээх, түмүктээх буолуо диэммит долгуйан тураммыт үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Үөрэххэ, наукаҕа, общественнай үлэҕэ устудьуоннар ситиһиилэрэ үгүс. Ыччаттар киин куораттарга тиийэ кыттан үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанар. Ону сэргэ спортка, ырыаҕа-тойукка кыайыылар-хотуулар кэлэ тураллар. Мин иккис курс студенабын, бэйэм учуутал идэтигэр үөрэнэ сылдьабын. Бу ыһылга ситиһиилээхтик үөрэнним. Бэйэм мин НПК-ҕа кытынным, бастакы степеннээх диплому ыллым. Мин бэйэм Бүлүүттэ сылдьабын. Ийэм мигин бу үөрэҕи бүтэрбитэ. Мин үчүгэй баатык үөрэнэ сылдьабын. Оҕолору кытта үлэлиирбин сөбүлээтим. Бу быйылгы практикам отой ынырык үчүгэйдик ааста. Бэйэм санаабар ситиһиилээх учуутал буолуом дии саныыбын. Ити курдук быйылгы сыл үөрэх кыһатыгар үрдүк ситиһиилэри, умнуллубат түгэннэри, чаҕылхай кыайыылары тосхойдо. Бу көрдөрүүлэр өссө үрдүккэ кынаттыыллар, онтон кырдьаҕас үөрэх кыһата устудьуоннарынан билиини иҥэрбит, иитэн-үөрэтэн таһаарбыт выпускниктарынан киэн туттар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү доҕоттор, чугас дьоҥҥутун, аймахтаргытын, доҕотторгутун кытта оонньуургутугар бу үс остуол диэн оонньуута сахалыы хабыс саҥа оонньууну эһиги дьүргүтүгэр таһаарабыт. Бастакы оонньууга туос диэн саха сиригэр сыһыаннаан төһө билэргитин бигэргэтэр оонньуу, иккис оонньуу сөп сыһа диэн айан оонньуутугар киэҥ билигэ туһаайыллыбыт ыйытыыларга хоруйдар уонна үһүс оонньуу көрдөөх хампаанньаҕынан лэппиэскэ диэн ааттаах стрелканы эргитэн ыйыллыбыт соролото олоруохтааххын. Бу үс оонньуу кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ дьиэ кэргэнинэн алтыһарга, доҕоттору тастары кытта көрсөргө олус табыгастаахтар. Айар кинигэ кыһатын бары маҕаһыыннарыттан атылаһыаххытын сөп. Ону таһынан бүгүн Дьокуускайга Курашов аатынан улус үһүрбэ төрдүс дьиэтигэр Бичик плюс маҕаһыыҥҥа оонньуу хомуорунньугун уонна автограф сессия буолуоҕа. Этэҥҥэ булун, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Халлаҥҥа сулустар дьиримнии тыгаллар, саҥа сыл баҕатын толорон. Алгыстаах суһуму ыыталлар көтүтэ, сып-сырдык санааны көччүтэн. Саҥа сыл мөлүйүөн уотунан оҕо дьол мичээрин үксэтэр, дьол чөмчүүк уоттарын сандардан долгутта сүрэхпин. Чысханы симене уруйду айкаллы Саңа жыл өрүтүн үксетер Мин жонум омугу сомого болута Сахабыт сиригер саңа жыл.